kilote ahi hi. Tua ahih manin hun haksat hun hong tun ciangin galte hong sukna teng khempeuh nang zo-in a tawpna ah na gualzawh nadingun Pasian galvan namkim na zang un. Kawl thutak zang unla, awmdal bulh bangin thuman zang un. Kithawi-a khedap bulh bangin lungdamna thu a hilhkhia dingin kiging un. Tua banah dawimangpa hong kapna thaltang kuangte na sukmit nadingun lumpuak bangin upna na nei tawntung un. Siklukhu khuk bangin hotkhiatna nei unla, Kha Siangtho in a hong piak Pasian thu pen namsau zat bangin na zang un. Kha Siangtho tawh kopin a tawntungin Pasian kiangah na kisapna khempeuh ngenin na thum unla, tatsat loin Pasian mite khempeuh adingin thu na ngetsak un. Thu ka hilh theih hun ding ciangin lungdamna thusim hangtakin ka hilhkhiat theih nadingin Pasian in ka thugen ding hong hilh nadingin kei adingin zong thu na ngetsak ta un. Pasian thu genin tangmi ka sepna hang mahin sikkhau khihna thuakin thongkia ka hih manin ka hih dingin a kilawm bangin hangtakin ka gen ngam nadingin thu hong ngetsak ta un. Vaikhakna, ka septe le ka omzia khempeuh na theih nadingun Topa thu sungah i sanggam thuman takin na a sem Tirkikas in note kiangah thu khempeuh a cingin hong gen ding hi. Kote omzia na theih nading uh le amah in note lungsim hong thasak theih nadingin amah a hong paisak ka hi hi. Pa Pasian le Topa Jesu Khrist in u le naute khempeuh tungah nopsakna le itna thu-upna tawh hong pia khawm ta hen. Tatsat loin i Topa Jesu Khrist a it tawntung mi khempeuh tungah hehpihna thupha hong tung ta hen. Amen. I simkhiat kammal tungtawnin ah i Topa Jesu kiang pan hong pai tua hehpihna thupha mimal khat kim tungah a thakin hong tung ta hen. Khai leh i nawh gen pian kia leh tu tungah subject pen thupi mahmah in ah hoihtakin teltakin kiging sitsetin gen le zong nai khat bei dia lamen kai ve. A diakdiakin Pasian galvan namkim maw. Hi in ah nai lang sung tu minute 20 om lai manin ah tua sung zawh sawm dih manin. Khai leh tu sungah Lai Siangtho i simnate sung Efesa, Lai Siangtho Efesa sung sim takpi a ci teng khulam sin vua leh nisim i sim ci leng maw. A laisai lam ngam lo maw? Na sim takpi le kha ve khe phot ding, khe phot ding. Topa min tawh lamto ding. Khat, nih, thum, Efesa sim takpi a cite tu sung teng maw? Na khut lamto. A laisai peuhmah ta zen. So sad. Khut lamte Topa na thai thupha pia ta hen. A lam lote zong zingsang simin nisim a Pasian kammal a sim ngiatngiat in Topa thupha pia ta hen. A lam ngam lo hi sam ni uh cin a pawlkhat sim dingin hong lamen ing. Ahi zongin maw, hih khawng pan hong kihtak ciang lam tangtang leng maw, i galpa Satan i nialna hi. Halleluiah. Satan hong tonpih nopna pen thusia tawh kizom den. A tawpna lungkim lo, lungdam lo tawh kizom den. Pasian a pen a tawpna ah lungdamna, pitina tawh kizom den. Halleluiah. Tua tak ciang Satan na deih kia leh ngaihtakin na nial o. Nisim na nuntakna sungah Pasian kammal sim lo ding, thu ngen lo ding, Pasian tawh kizom lo ding cih pen Satan hi hong ngim den hi ei. Tua ahih manin ah Satan, Satan kong cih tak ciang deih lo, deih lo cih na lei bang na tuan ziazia o. Kiging hia leh, na deih a leh lah deih deih na ci ding. A deih lo tengin a tuan ziahziah ding. Kiging hia leh, Satan, Satan. Satan, Satan. Satan, Satan. Jesu, Jesu. Jesu, Jesu. Jesu, Jesu. Topa'n thupha pia ta hen. Bang hiam cih leh, tu zingsang breakfast ne kei lecin kikhop sawt pian leh na hehsuak pah ding ahi ve. Bang hang? Nang a lungtom hi lo in a bang hang na gil a kial man ahi ve. A lungleng ka kisak leh ka gil kial na hi a cih dan a mate. Amah an bong man na nek kei leh na lung hong tom pah lian ding. Tua hi tak ciangah khat peuhpeuh hi leh na heh suak ding ahi ve. Nang pen a heh bang hi peuhmah lo, a lungtom zong hi peuhmah lo, a hang pen na gilkial. Tua mah bangin na kha an ahi Pasian kammal piangthak khin mahteh, dikna ngah khin mahteh, Jesu sisan tawh kisawp khin mahteh, ahi zong nisimin na kha an na nek kei leh, na kha zawm ding ahih manin, na kha giautau ding ahih manin ah na tuntan ding tung lo ding, na sep zawhzah ding sem zo lo ding. Tua ahih manin ah Pasian kammal Lai Siangtho pulpit bek pana kivak sermon tawh na kivak sawm leh kha khat a khat vei KFC sai khawng i pai zawh an i nek zawh tawh kibang hi. Tua pan a takin hong hopih ta hen. YouTube bek panin ah na kivak sawm leh, bang tawh kibang hiam cih leh, YouTube pen khat veivei an lim nono i mitin mun a pia i nek khak loh tawh khat vei kibang hi. Tua ahih manin ah Pasian kammal nang tektekin simin, uankhanin, tua kammal lam hong lakin nisim tha hong guan dingin ah Topa'n a kammal a thakin thupha hong piaksak ta hen. Efesa i simna sungah 1 pan pansuk ding hi lehang, 1 pan 13na tu sung kin na gen mahmah in kei ban ka kam pan a tawm penpen 20 vei bang tuka sungin ka kam pan pusuak kha ding hi. Efesa lian 1 a neu 13, note in zong hotkhiatna hong ngahsak thei lungdamna thu a man. Halleluiah. Lungdamna thu a man i zak kei leh hotkhiatna kingah tuan lo ding. Biakna ngeina sungah kimucip thei, kipai thei, hotkhiatna hong ngahsak thei pen thuman thutakin note hong suaktasak ding bek ci. Halleluiah. Tam lua. Pasian thukilhna, thu kigenna tam lua. Ahi hang nang hong suaktasak, kei hong suaktasak, mawhna pan hong honkhia, ken nei kitel teci panna gupkhiat ka hih nungsang. Halleluiah. Beisak launa le uplahna gupkhiat ka hih nungsang. I launa, i uplahna teng hong beisak, gupngah kitel takpi ngei cin hotkhiatna hong ngahsak thei lungdamna thu a man i zak a kipanin Kha Siangtho in ah Pasian ama a neihna uh a Kha Siangtho hong pia in, sealing with the Holy Spirit. Kha Siangtho tawh note tai hong khat hi ci. Halleluiah. Thalawh hi lo, ni 40 an tan mana Kha Siangtho tawh ciaptehna kingah hi lo. Sawmah nga i piak mana Kha Siangtho tawh ciaptehna kingah hi lo in ah, lungdamna thu a man za um, tua tawh hong kiciamteh. Halleluiah. Tua hangin a nung in ah ni li ni zan in ah Pasian mite i cihna munah, tuni in ah Pasian mite pen i thalawhna hang i ngah hi lo in ah i upna hang i ngah hi. Halleluiah. Tua teci hong panpih dingin Topa'n a Kha Siangtho ngiat tawh ZCA pawlpite, Lai Siangthote, ZCA seal i tup mah bangin Pasian in ama ate a Kha Siangtho tawh seal hong tum hi. Halleluiah. Laktoh kik tak ciang, repcia tak ciang, sikin sik mah a hup bangin Pasian ama ate mah hong hup ding. Halleluiah. Laktohna ni tawp ni tak ciang a kimukim ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ciang Efesa pen lungdamna thu a foundation, ka ka na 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 le ya me kici. Lungdamna thu pen kiptak len ding, tua hi ta tua ka Pasian galvan namkim suah hihte hong pasuk ziahziah ding ahi ve. A foundation kip lopi in, nei lopi in hihte hoih tak ei, thupi tak ei ci-in ah i thanop hang a taktak dinmun, a taktak life en, en kisin kha thei lo hi. Tua ahih manin ah i ut khempeuh kingah lo a, i thumna sungah i upsa i ut tamzaw den hi. I ut khempeuh pen na up le Pasian vangliatna mu ding ci ahih manin i ut khempeuh kingah lo a, kimu lo a, i up khempeuh tungah Pasian vangliatna a kimu bek ahih manin ah. Tua ahih manin ah tu tungah hih lai khatna 13na, tua khit ciang nihna hong pai leh Efesa 2, 8na 9na a kigen den. Hehpihna hangah upna tawh, by grace through faith alone. Aina, hehpihna a Tapa Jesu hong piakhia in upna bek tawh en tua i san manin ah hotkhiatte ahi a. Halleluiah. Note thalawh tawm hi loin hong kipiak khawng letsong ahi ci. Tua ahih man na kisak theihna ding uh a hang om lo in ah ci-in ah Efesa lian 2, 8, 9, 10 na i simsuk tak ciang, tua ahih man eite hong bawlpa pen Pasian hi a. Halleluiah. Nang hong bawlpa pen Pasian hi. Company khat peuh i bawl hi lo. Bang hang? လူမဲ့သည်ကား ခရစ်တော်၌ရှိလျှင် အသစ်သောသတ္တဝါ. Jesu Khazih sungah i om tak ciang mithak hong ci. Johan a lian 3 a neu tua i simsuk tak ciangin Nicodemus Jesu a kihona sungah tua bangin na suak kik ding kong cih ciang lamdang sa ken. Tua ahih manin ah ci le sa tawh a suakte ci le sa ta mihing hi bek a, kha tawh a suakte pen kha mi hi ci. Tua ahih manin ah eite pen bangci, Pasian i khutsuakte ahi. Halleluiah. Tua ahih manin Efesa lian 2 a neu 10na sungah hehpihna hanga hotkhiatte, nasep hoih i sep mana a kihonkhia hi lo in ah, na hoih sem dingin hotkhiatte ahi hang. Halleluiah. Tua ahih manin i dinmun kilaih khin ta, mithak suak khin ta Jesu. Tua eite hong bawlpa pen Pasian hi a, Jesu Khazih tawh i kipawl khit ciangin Bang hanga kipawl? Upna le hehpihna kipawl hi hang. Tua bang kipawl khin mite pen na hoih a sem ding hotkhiatte hi hang ci. Halleluiah. Tua tak ciang a ban a hong pai susu zani a thungen khawmte i simna sungah nu le pa le tate thu, tate uh na nu na pate uh thuman ding pen Pasian thupiak zong hi inah, Khristian ngeina zong hi inah, thupha lampi zong hi. Halleluiah. Tua tak ciang gensuk inah tua pate nute zong i tate a heh theih nading bawl kei unla, Pasian thu tawh kituakin hilh ding, tai ding, pattah ding Topa in hong sawl. Halleluiah. A piangthaksate kalsuan zia ding innkuan sung dongah hong tung hi. Tuni i pianthakna, i gupngah kitelna i innkuan sung ban ta hen. Halleluiah. I nupa kal hong ban henla, i tate midangte tawh kizopna, a tunglam tawh kizopna, a pheilam tawh kizopna, tunglam bek lemna hi lo inah pheilam zong lemna Topa in hong tungsak ta hen. Tua ahih manin ah Efesa sung tua teng hong sutsuk inah tun tua i sim pen bang tawh kipan hiam cih leh, i Lai Siangtho mun pawlkhat bangah a tawpna ah cih tawh kipan hi. Tua i Lai Siangtho sim pen tua kong khilsuk daudau khempeuh man khin ta. Tun a tawpna a kam kivaikhak pen i nu i pate in hong nusiat ding tak ciang hong kam vaikhak thupi mahmah hi. I minam makaite, i pu i pite in ah hong vaikhak uh thupi mahmah hi. Paul in zong a tawpna ah a kam vaikhak pen bang hiam cih leh tu zingsang i sim mah banga galvan, Pasian galvan namkim silh ding ci. Halleluiah. Piangthak khempeuh in thudon lo cih bang peuhmah hih pen om thei ngei lo ding. Tua hanga dinga, hei, na khut lam in cia i kiphawksakna hi maw? Lai Siangtho sim maw sim lo cia a kisit hi lo, sana bangte danin na galvan nam khat ahihna tua i kilakna zong i kawm ahih manin ah, tua hi leh Pasian galvan nam bangzah om hi ta, tua i simna sungah nam bangzah om? Khat, nih, thum, li, nga, guk, nga hi na leh. Pasian galvan namkim, namkim ci-in ah 14na pan sim khawm sin ni, khat, nih, thum. Tua ahih ciangin thuman kawnggak khat hi ta, hi na leh, a nihna, awmdal bulh bangin thuman. Hih awmdal bulh bangin thuman pen dikna hi, righteous hi. Tua hi tak ciangah thuman awmdal, dikna awmdal bulh ding. A thumna bang om lai? Khedap bulh bang lungdamna thu, lemna, lungdamna, khedap ci-in ah ei pau in ah hoih pen ding hi. A lina, dawimang bang hong kapna thaltang kuangte na sukmit nading bangci, lumpuak bangin bangci, upna lum, ei pan tom mahmah, upna lum. A tawpna pen a bang hi ta? Sik lukhu khuk bangin hotkhiatna nei unla. Hotkhiatna lukhu, a tawpna pen ah Kha Siangtho in hong piak Pasian thu pen namsau zat bangin. Kha Siangtho namsau, Kha Siangtho namtem, tua pen bang hi ta? Pasian kammal ahi na leh. Khai leh hih teng thu-um mi khat in ah i neih loh phamawh hi in ah, hun tomno sung in ah genkhawm ding hi hang. Tua hi leh bang hangah ei hih teng tawh kituam kul? Piangthak khin ta, gupna ngah khin ta. I pianthak man Satan ta hi in ah, Satan i makaihna bangah a paipai hi hang a, i pianthak khit liantak ciangin ah i direction hong kilaih ngiat ahih manin, i pianthak man Satan hih lamah pai, ei zong ama lamah pai. I pianthak khit tak ciang i to kilaih manin ah ei i ngatna kilaih ta. Topa in a thakin hopih ta hen. Kilaih ta ahih tak ciangah hih lam pai lecin Satan tawh na kitalsik kul maw kul lo? Kul maw kul lo ding? Nidangah na pianthak ma Satan hih lamah pai, nang a nung zui. Tun pianthak ta na ciangah nang hih lam na ngat kul. Tua ciang pai lecin Satan tawh kitai kha ding maw, kitai kha lo ding? Kitai kha ding. Tua ciang phawk in phawk ta kei lecin, ut in ut ta kei leng piangthak khin ing na cih nak leh nang pen galphual a om hi teh. Topa in a thakin hopih ta hen. Galphual a om hi hang cin na vei na takate na gen o. Galphual a omte ut bangbangin a pau bua bang ei a, ut bangbangin bangmah lungngai loin, Peter nihna sungah na galpa uh Satan pen a hawk thei humpinelkai bangin, kua mi ka ne ding hiam cin zong tawntunga biakinn a tun ding khaktan, khaktan zo lo ahih tak ciangah biakinn sung pan zong kua teng ne ding, kua teng a guksak ding, kua teng a sut ding, kua teng susia ding, a zakna bil, a ngaihsutna lungtang, a muhna, kua teng ka susia thei tam cin kha Satan ei teng lak hong vakvak ahi ve. I hawlkhiat zel hang mate a hun tung nai lo. Tua sungin a gupkhiatna thugenna, Satan pen a min masa bang hi ta guai? Satan pen a min masa bang hi ta? Lucifer hi. Amah pen hoihna namkim tawh kizem hi. Suang manpha namkim tawh Topa zep hi a, a te zihziah vankham khuapi ah vahkhuan Topa in pia, Pasian a biak khedapte a cing dia Topa koihpa hi a. Hihte pen na suah tunga hong kipia hi ci mawk a hi Lai Siangtho in. A thalawh mana nei hi lo, a zonzawh mana nei hi lo. Hoihna namkim tawh a kizem Lucifer hi. Pasian zia nak tel ding hi ven, Pasian tawh kithuahthuah hi. Ahi hangin kipatsakna hong neih tak ciang, nang in ah na lungsim suatsiat nading, gamtat siatin na ngaihsut matan paubanna khat zong na nei kei ci Pasian kammal in. Ahi hang mawhna hong bawl a kipan Jesu in ah Luka lian 10 a neu 14na ah, en vo, na ngai vo, Satan vantung pan kekkiam ah kiatsukna ka mit tawh ka mu hi ci Jesu in. Jesu a zuau ngei dia? Zuau ngei lo. Lucifer pen leitung kiat tak ciang leitung panin ah a min Satan kici a, dawimangpa kici a. Tua inn dawi, lo dawi, Malaysia dawi, Indonesia dawite pen ama nungzui, ama phuaihte hi. Topa Kha Siangtho a thakin telsiamsak ta hen. A hang bang hiam cih leh i do pen ci le sa gal hi lo. Topa in i galvante tawh kithawi ding hong cih pen i kianga Khristian pihte, ei pawlpi lo teng do nading hi lo a, biakna dangte hong do nading hi masa lo in ah, eite galdo pen bang hi ta? Ci le sa gal hi lo, bang ci? Huih lak a uk kha nin kha gilote a do ding hi tak cianga, ci le sa tawh kido thei dia, leitung khuak tawh kido thei dia, knowledge tawh kido thei dia, laibu tam sim tawh kido thei dia? Kido thei lo. Tua hi tak cianga hihte pen kha galvan ahih manin i do dingte ci le sa tawh mu thei lo ahih manin kido thei lo hi. Mangte dan, Sente dan cih kizang thei lo hi. A lungdamhuai penpen bel Zomite hai mahmah phial taleng, i galdo nading Pasian kammal i khut sungah nei hi hang. Halleluiah. Cikmah update kul ngei lo. iPhone 16 Pro Max nungkumin ka lei a, tamveipi tak a version ki-update khin ta hi. Hih Lai Siangtho pen kum tampi tak khin ta, khatvei zong update kul nai lo a, ki-update in hong thaksuah tak ciang pawlkhat bang a kammal kim lo thei hi. Zan hal in ah biakinn hong paikhawm teng tawh lungdamna thu kikumin sisan thu ka kikupna sung uah i Lai Siangtho ah sisan tampi tak kikoih lo kha mawk a, Jesu sihna hang kici ziauziau in ah, a hoih tak check taktak leng sisan pang ngiat hi. Halleluiah. Si kibua lo mawhmaina om lo. Bang dang hi lo, Jesu si hi. A dang tawh kihel thei lo, kigawm thei lo. Tua hi tak ciangah Lai Pasian kammal pen lui semsem, cil semsem, update kul ngiat lo. Tua a nei hi hang a, tua tungtawnin Pasian galvan namkim nisimin ah Pasian kammal mah in kha gal i do zia ding hong hilh ahih manin ah Pasian kammal pen i thupi in lak ding cih tua kigen nuam hang. Khai leh minute tawmcik om lai. Rome kumpite in ah bang hanga Paul in ah Rome galkapte bang na genteh hiam cih leh, tuni le bel jewelry khawng kigen ding hi. Tuni le bel mate, thau bullet proof awmdal khawng kigen kha ding a, tuni a tuamtuam mawtaw sungah bullet proof mawtaw tuang ding, thau tawh kikah mangin a man let lo ding cih zong a tampi tak kigen kha ding. Hih hun lai in ah Rome galkapte hun lai ahih manin Rome galkapte kizep dan lian tawh hong gen a, nambat khatna, the breastplate of righteousness cih mate, sorry, belt of truth, thuman kawnggak. Thuman kawnggak, kawnggak pen guai tu laitak na kawnggak om kei leh, den cia worship hang ding dingte kawnggak gak kei zenzen le suakta het lo ding hi. A zenzen in kawnggak in i zum nading, i dai nading pan hong dal in ah, tua khit tak ciang galvan namkim hih lai munah a gih loh nadingin ah a gik pipi a kikhai theih nading kawnggak a kip mahmah kul hi. Ka kawnggak kip ahih man kei ka ut bangmah kihei ziahziah ngam hi. A zenzen kawnggak zang lo hi leng suakta lo ding hi. Tua ahih man thuman kawnggak. Halleluiah. Thuman kawnggak, thuman in note hong suaktasak ding a, halleluiah. Mi khempeuh in thuman thutakte in hotkhiatna ngah ding Topa deihna. Tua thuman in note hong suaktasak ding ci ahih manin ah, tua thuman kawnggak, na zum loh nading, na dai loh nadingin ah tua kawnggak i gak ding. Bang dingin ah, kha nin kha gilote i do nading. Kha nin kha gilote in bang hi ta, i lungsim ngaihsutna zang, i mitmuhna zang, i bilzakna zang uh hi. Nambat nihna, bang hiam cih leh, breastplate of righteousness ci-in ah, dena dikna awmdal i cih pen. A masa pen bang hi ta, thuman kawnggak. A nihna pen awmdal, dikna awmdal. I lamah bang om hi ta guai? I awm sungah i lungtang om ahih manin a thupi penpen mun hi. Paunak Lai Siangtho sungah na ngaihsutna lungtang pen na nuntakna nak ahih manin na neihsa a manpha pen mah hoihtak kem in ci ahih manin Awm bang hanga kidal hiam cih leh a lungtang dalna hi. Tua ahih manin ah khanin kha gilote na ngaihsutna zangin kei bel man nei nawn keng. Kei bel cin khat veivei en mawhna ciang bek tunpih ding sa hi hang Satan in. Mawhna hong tunpih khit tak ciang a lauhuai zaw lai pen nang le nang na kimaisak zawh loh hi. Depress nei i cihte, kigui awk i cihte a kipanin ah man nei kisa nawn lote pen mawhna sungah Satan tunpih a, mawhna sung ciang bek hi lo a, tua mawhna hangah amah le amah kimaisak zo nawn lo ahih manin nungta nuam nawn lo. Tua ahih manin ah na lungtang hoihtakin ah na kep nadingin hoihtak na ngaihsak vo. Righteous cih kizang ngiat in ah dikna awmdal hi. Halleluiah. Tua bang hun tak ciang bang ngaihsun ding na hiam cih leh nang hoihna, dikna pen nam nih om a, mihingte hanciam zawhna tawh i dikna khat om a, ahi hang Jesu in nang le kei mawhna pua in singlamteh tawh a beisak mah bangin ama dikna aman ei hong silhsak hi. Halleluiah. Hih dikna pen bang na pulak den ding hiam cih leh kei la gina kei mah ing, ka hihna mikhial hi mah ing, ahi zong kei pen Jesu hang midik hi ing. Halleluiah. Jesu hanga mi siangtho ing cih tawh na awm na dal den lecin cikmah hunin kigui awknate a kipan depress i cihte, Satan hong khemnate zo ding hi hang. A thumna ah bang hiam cih leh shoe of the gospel of peace, lemna khedap. Ei pau in lemna lungdamna khedap bulh un ci. Galdote in ah a dang bang hi ta, masa pen ah kawng gakgak awmdal mah taleh khedap bulh kei leh, khedap bulh lo in tuni in hong kahto leng kei bang khat vei khedap bulh lo a suakta pha lo ka hi ve. A nuai lam pana hong do thei. Ahi na le safety boot khawng thupisak mahmah hi. Malaysia te bangin ah sadauna lai tuk loh nading mehkang ziaziate bang. Ahi na le safety boot bangzah takin i tuk a, bangzah tak tawh sadau sa hong kisung kha zongin ah tua boot in ah hong kem ding hi. Boot in hong kem kei leh hih lai munah awmdal zangin ah kawng gak na gak zongin na khe bit kei leh koi lam pai ding, bangci ding, kalsuan zo kei lecin bangmah a hih lai na dalnate a kimanna om lo ding. Tua ahih manin ah lungdamna kilemna thu pen khedap bulh ban bulh den ding. Halleluiah. A hih theih laiteng mi khempeuh tawh na kilem un. Rom sung khawng ah na om in ah Pasian tawh kilem masa den ding. A nihna i kim i pamte tawh kilem den ding. Halleluiah. Kei le Jesu in a le senpi cih pen sau kitung lo kha ding hi. Na kim na pamte tawh tunglam tawh na kilem leh na kiangate tawh na kilem theih ding thupi. Ahi hang na upna hangin ah hong kilempih lote bel tua bel ei phisin zaw hi kei. Ahi na le a gentehna bang ka kei piangthak, ka pianthak a heh teltal khat tawh kilem ding pen kei a ding baih lo hi. Tua pen ken sai thei lo ka manin mangngilh bawl lel ding hi. Ahi zongin ah a diakdiak na thuppih mite a kipan ahi kei leh na naseppihte tawh a hih theih laiteng lemna lungdamna khedap bulh bangin bulh den ding. Tua khit tak ciangin ah a tomin gen, i hun bei ahih ciang a tomin gen suk ziau hi a, Lai Siangtho kisim man nawn lo hi maw. Tua khit tak ciangin ah khat, nih, thum, lina hi ta. Helmet of salvation, hotkhiatna siklukhuk. Rom galkapte in ah siklukhuk khu ngiat uh hi. I pumpi ah thupi penpen i khuak hi. Na khuak a bei leh a si hi hang. Natna khat peuhpeuh i khuak a tun leh, i sisante luang i khuak a tun leh a kiman hi ta hi. Tua ahih manin ah amau khanglui lai-in ah gal a kikap uh tak ciang saili lianpi khawng tawh suangtum khawng a lot video a mu ngei ding hi ve maw. Deihtak lawn in ah tua ten pen a nuai lam pan la hih lo, a tangtakin la do lo in ah a tung lam pan kesuk mawk ahih tak ciang a tuate in a khak tak ciang a lu kitam lo in a khuak a hoih nadingin ah bang ei ta, hotkhiatna lukhu khu ci ngiat. Halleluiah. Hotkhiatna pen i lukhu hi ta hen. Kua pawl kua pawl hi ta lehang, bang min i bang hawkaih hi ta lehang, hotkhiatna pen i lukhu hi ta hen. Halleluiah. I bitna hi ta hen. Calvary singlamteh nuai-ah mivom mikang kideidan lo, pawlpi hawkaih kideidan loin i kibat theih penpenna pen singlamteh panah hong luangkhia sisan hang hi. Halleluiah. Tua pen lukhu a khuden leng mi khempeuh hong muh tak ciang, e, ka pawlte hi ei, kia-te hi ei ci-in ah hong pawlbawl theih ding a, khanin khan gilote hong suksiat theihna, hong thah taktak theihna i kidalna zong hi pah ding. Tua khit tak ciangin ah a tawpna pen ci mai ta ni leh, sword of the Spirit. Kha Siangtho tem ci sin vua leh. Kha Siangtho tem, halleluiah. A dang teng pen kidal nading ciang bek hi a, tua bel en zong dokhuan nei hi hang, halleluiah. Kha Siangtho tem pen bang hiam cih leh Pasian kammal hi. Topa'n a dangin hopih ta hen. Pasian kammal tampipi, tampipi lot ngah hi. Nang tua kong khelh loh nadingin na kammal tampi tak ka sungah ka khol hi ci ngiat. Halleluiah. Joseph in ah zetna a taisan theih nadingin a dinna munah mi amauh daw a man khansa lel hi. Topa thangin hopih ta hen. Pasian hong ompih, kei pen Pasian hong mu sinsen hi cih tel den ahih manin, kuaman hong mu kei inteh cih tawh kinga lo a, a ompihpa i deih banga aman khemna taisan hi. Halleluiah. Nang pen na sungtumna, na pusuahna, na paipaina, na omnopna mah Topa in hong ompih den hi. Tua ahih manin ah Pasian kammal pen, ei, thu ngen phot ni ei, ni thum antang phot ni ei cih a kul loh nadingin, a hun zui-in na do kik theih nading. Halleluiah. Jesu pen ni 40 an hong tangin, Pasian Tapa takpi na hih leh hih khomunte, sorry, hih suangte khomun suaksa ne in ci. Mihingte nuntakna in Pasian, mihingte nuntakna an le tui bek hi lo a, Pasian kam pan a pusuak Pasian kammal thutak tawh nungta. Halleluiah. Lai Siangtho ngiat tawh aman do kik hi. Innkum ah kahtohpih in khatvei bekbek ka mai-ah hong kun in, leitung hauhna khempeuh kong pia ding ci a, na Topa Pasian lo ngal kuamah na bia ken ci hi lo hiam? Satan ka kiang pan gemkhian. Halleluiah. Pasian kammal pen do kikna na nei a, na zo takpi hi. Khat pen bang hi ta guai? Jesu kizetna Satan a zat pen, biakinn khum pan tuaksuk lecin, na khe le lei a kisukkhak loh nadingin, na khe le sua kitahkhak loh nadingin, bang hi ta? Vantung mite in na khe pan hong dom ding hi. Pa Jesu in Pasian Tapa hihna tawh a hih theih loh khat zong om lo hi. A yang a hih khat zong om lo hi, hih teng thumah. Topa in a thakin hopih ta hen. Pasian mi hihna tawh dawngkik hamtang ding, pia hamtang ding, tetti pia hamtang ding cih kisam lo a, Pasian kammal pen ei a dinga i galvan hoih pen hi. Halleluiah. Na Pasian na zet ken, na Topa Pasian na zet ken, Satan aw ka kiang pan gemkhian. Halleluiah. Jesu nangawnin Pasian kammal pen gualzawh nading, galdo do kik nadingin na zang ahih leh, nang le kei leltakte a dingin a dodo pan tel mahmah ahih manin aman i galvan ding hong lak hi. Tua manin ah galvan pen silh ding hi, theih ding bek hi lo a, bangci ding? Silh ding hi a, zat ding hi a. Halleluiah. Hoihsak ciang bek hi lo a, a zang thei, a silh thei, a zang thei gualzawhna a la ngiat dingin Topa in thum mimal khat kim a thakin thupha hong pia ta hen. Home cell ah tua sa detail zong na kikum kik un la mate. I hun bei man nakpi tak lungdam. Worship team te khatvei khut beng in mawkkhawm ziahziah ni ei guai. I Topa pahtawi khawm ni ei. Tha ngah kim hia? Tha ngah kim hang mate. Hi na, Pasian hong pia galvan teng tawh kha gilo nasepna, dawimangpa nasepnate a zo ngiat dingin ah Topa in ah eite hong deih ngiat hi. Amen. Pasian min phatna sungah zong gualzawhna om ahih manin ah, tuni-in ah eite in zong Topa min phat in ah gualzawhna la ding hi hang. Amen. Hi na, zani pen ko Mangpau tawh lai na sin ziahziah in a maw. Ka lungsim sungah Topa in ah hong phawksak thu pen bang hiam cih leh, ei pau tawh mate Topa min i phat theihna, ei pau tawh i thugen theihna cihte pen a manphat lam pen Topa in ah hong telsak mahmah e maw. Hi na, ei Mangpau a siam beh lote a ding beh haksa mahmah hi na. Pasian kammal ahi zongin ah Topa min phatna sungah eite in ah Malaysia gam ahi hangin ah mate, ei pau ciat mah pau ngiat in ah, Tedim pau mah mate, i gospel pau mah pau ngiat in ah Pasian min phat theih cih pen a manpha mahmahte hi hang. Amen. Tua ahih manin ah Topa in ah hong piak hun hoih manpha sungah i Topa min i phat ciangin ah lungsim khempeuh tawh Topa min phat khawm ding hi hang. Amen. Tuni in ah ei mutsuak lai zong pawlkhat om ding. Amen. A dam lo zong pawlkhat om ding. Ei le ei kigen ding hi hang. Tho, tho, tho ci na mate. Hi na, tha kipia nei le thum vei. Tho, tho, tho. Tho, tho, tho. Tho, tho, tho. Amen. Khat vei awng khawm ziahziah lai ni le. One, two, three. Wow! Amen, amen. Topa min phat khawm ziahziah ni. Amen. Halleluiah. Topa hoih luate maw Topa. Oh, na hoihna. Na hoihna sim zo ding hi kei. Na hoihna nisim lo na kei. Na hoihna. Khat vei le na hoihna. Na hoihna nisim lo musa. Na hoihna sim zo ding hi kei. Na hoihna. Topa nang na hoih lua hi. Topa nang na lian lua hi. Ka haksatnate uh sangin ah nang na hoih zaw hi. Ka haksatnate uh sangin ah nang na lian zaw hi. Ka lungkhamnate uh sangin ah nang na lian zaw hi Topa. Halleluiah. Oh. Topa mah mitsuan den hi. Halleluiah. Gim le pam lungsinnate tuihual bangin hong nong zo. Ka dinna Jesu suangpi kipin kiling ngei kei. Jesu pen mitsuan den hi. Tuihual tung lam ka pai ding. Lau ding bangmah nei nawn kei. Jesu in ka khutlen hi. Gim le pam lungsinnate tuihual bangin hong nong zo. Ka dinna Jesu suangpi. Amen. Halleluiah. Oh. Jesu pen mitsuan den hi. Tuihual tung lam ka pai ding. Lau ding bangmah nei nawn kei. Jesu in ka khutlen hi. A kim suangpi Jesu keima itna hi. Leitung haksatnate tung ka gualzo hi. Leitung a ukpa sang ka sung Huampi Jesu, keima dinna hi. Amen. Halleluiah. Leitunga um pa sang, ka sunga um pa lianzaw, na khempeuh a ukpa ka sunga om hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah Topa hong ompihnate hangin ah Topa tungah lungdam ko khawm in ah, i lungsim sungah Topa hong itnate, ei sungah hong piak thuphate hangin ah Topa tungah lungdam ko ding hi hang. Halleluiah. Vana Pa aw, nang kong pahtawi uh hi. Vana Pa aw, nang kong pahtawi uh hi. Hong it uh, hong it uh, hong pia uh, na mai-ah hong kun uh. Vana Pa aw, nang kong pahtawi uh hi. Pasian ta aw, Pasian ta aw, na min hong liansak uh. Pasian ta aw, na min hong liansak uh. Mawhna pan nong sawp a, Kha Siangtho nong kuan in. Pasian ta aw, na min hong liansak uh. Kha Siangtho, Kha Siangtho lamdang hehnempa na hi. Kha Siangtho lamdang hehnempa na hi. Ka lampi nong hilh a, ka lampi nong hilh a, ka sungah nong teng hi. Kha Siangtho lamdang hehnempa na hi. Vana Pa aw, Vana Pa aw, nang kong pahtawi uh hi. Vana Pa aw, Vana Pa aw, nang kong pahtawi uh hi. Hong it uh, hong pia uh, na mai-ah hong kun uh. Vana Pa aw, nang kong pahtawi uh hi. Ute naute, khatvei i Topa lamah ngala in ah, i Topa mah min suan ding hi hang. Eite kingakna, i lametna, i upna pen i Topa bek ahi hi. Nisim naisim in ah ute naute, bangte na hong gimsak a, lungkhamna, sinkhamna, lunghimawhnate nong tuam ahi hiam, ute naute? I Topa in eite hong ngak den hi. I Topa lamah tai den ding hi hang. I Topa khephung mah zuan ding hi hang. Na lungkhamna, haksatna khempeuh i Topa Jesu khephungah tunpih ding hi hang, ute naute. I Topa in lungsim vangik pua om mite ka kiangah hong pai un a ci Topa hi hi. Na lungsim vangikna, mite nong muhpih loh, mite nong phawkkhak loh, na vangikte, na lunghimawhnate, na maizumnate i Topa Pasian in ka kiangah hong paipih un ci hi. Kei kiangah hong zuan un a ci Topa hi, ute naute. Na lungsim khempeuh tawh Topa tung kiko lai in. Topa tungah sumkhia in. Huihpi bangin ah, tuihual bangin ah bangte nang nawk a, hong lausak in ah hong lungkimsak hiam? Bangte nang hong lunghimawhsak hiam? Ute naute, Topa khephungah zuan ding hi hang. Tapa taimang bangin ah, bangte in ah Pa kiang panin ah hong taikhiasak a, bangte in ah Pa khephung panin ah gamlapi hong tunpih hiam? Topa in na hong ngak den hi. Topa khephungah ciah ding hi hang, ute naute. Topa khephungah kileh kik ding hi hang. I Topa mai-ah ciah kik ding hi hang, ute naute. Topa in maisak zawh loh nei lo hi. Amah itna in na hong lamen den hi. Amah itna in na hong ngak den hi. Topa khephungah zuan ding hi hang, ute naute. I vekpi in ah Topa tungah i hih theih bangbangin a kiko khawm ding hi hang. Topa aw, nangma kiangah hong zuan uh. Nangma kiangah hong ciah kik uh. Pa aw, nangma kiangah hong ciah kik uh. Ka mawhna, ka khialhnate hong lem maisak in ci ding hi hang. I Topa mai-ah thum ding hi hang. I Topa mai-ah kisiknate pulak khawm ding hi hang. I Topa mai kiko khawm ding hi hang. I Topa hehpihna kicing hi Topa. I Topa itnate kicing hi, ute naute. Topa mai-ah kipulak ni. Topa mai-ah kipulak ni. I Topa mai-ah kiko khawm lai ni. Oh, nangma mai-ah kiko Topa. Nangma mai-ah kiko Topa. Na khephungah zuan Topa. A mawhpi mah, a khialpi mah, a kicing lo, a kina lopi mah Topa, nangma khephungah zuan. Na tate maizumsak in Topa. Oh, na tate nusia ken Topa. Na tate taisan ken Topa. Oh, ka lungsim vangik buakte uh, nangma khephungah kong zuan uh hi Topa. Oh, nangman hong zangsak in Topa. Daihna hong pia in Topa. Oh, damlo mite tungah damna hong pia in Topa. Oh, lamet bei mite tungah lametna thak hong guan kik in Topa. Nangma kiang panin ah gamlapi ah tung Topa. Gamlapi ah taite. Oh, nangma kiangah kong zuan kik uh hi. Oh, nangma khephungah kong ciah kik uh hi. Oh, kote hong sang in Topa. Oh, Rama Khalaba Keishedede. Topa hoihna sin unla, amah hoih hi ci-in ah thei un ci hi, ute naute. Upna tawh amah hoihna sin ding. Amah a beel ngam dingin a mimal kim Topan thupha hong pia ngiat ta hen. A migi Pasian a neite hi hang. I Topa in nang hong it hi, ute naute. I Topa in eite hong it hi. Bangbang dinmunah i om zongin ah i Topa itna kikhel ngei lo, kiam ngei lo, bei ngei lo i Topa itna ahi hi. Amen. Pa aw, nangmah tungah lungdam ung. Tuni-in ah na maipha zongin ah nangma mai-ah hong pai na ta mimal kim, amaute kisap le lunggulh bangin ah Topa na hong sem in ah nangma hoihna teng kipulak ngiat ta hen. Amen. A dam lo mite in damna ngah ta uh hen. Amen. A suakta lo mite in suahtakna ngah ta hen. Amen. A kihencip mite hotkhiatna ngah ta hen. Amen. Kote laizang kihel thei lo, thonginn a omte hi zongin ah, zato inn a omte hi zongin ah, nasepna mun a omte hi zongin ah, vai tuamtuam tawh omte, na tate laizangah Topa nangmah na ompihnate na kilangsak ngiat ta in. Na hehpihnate mikim tungah Topa kicing takin ah hong kibuai la Topa ngahsak ta in. Kote laizangah Topa nangma thu le late hong kipulak lai ta in. Nangma kammal tawh kote tha hong guan inla, kote ading ka kisap thu le late hong kipulak ngiat ta in. Na zat ding na mipa muk le kamte thupha hong piaksak ngiat ta in. A za ngai ding Topa ka lungtangte hong honsak ngiat ta in. Vasa note in an duh tui duh bangin ah Topa nangma kammal duh dangtak in ah Topa na tate ka lungtang uh Topa, aw leikeu bangin ah Topa dangtakna hong guan ngiat ta in. Ka neih lai ka hun ka vai khempeuh nangma khut kuak mawi na sungah ap in, Jesu min suangin lungdam ko in, na tate khat le khat thupha kipian thu kong ngen uh hi Pa Pasian aw. Amen. I vekpi in ah tutna a nuam thei pen in ah zuan in ah mate. A lem thei bang i tutnate lem kik ding hi hang. Hehpihna tawh i kiangah tutna awng om peuhmah le mate i khutte, i kiangah mi hong tut mateng in ah lam ding hi hang. Amen. Tua pen i service khat hi pah mate. I lawmte a ding Topa min tawh i sepsak theih pen ahih manin ah hehpihna tawh na kianga om tutna awng om leh hehpihna tawh a nunga khangnote hong pai phei vo. Tua khut kilamte kiangah mate tutna awng ahih manin ah suakta takin ah nong pai nading uh Jesu min tawh hong zawn ung. Tutna hi a mai-ah awng lai ei maw, hehpihna tawh hong pai lai vo. Asia-te hi tengah papaute kiangah thum tak om ei maw, a mai-ah hiah. Hi a lai gual a nih om, nih awng lai. Hi a mai-ah thum awng lai ei, sangpi hong puak phei uh hiah, thum hiah nih awng ei maw. Halleluiah. Halleluiah. Topa hoih hi ci khawm ni, khat, nih, thum. Topa hoih hi, khatvei lai. Topa hoih hi, khatvei lai. Topa hoih hi. Amen. Topa hoihna nang le na innkuan sungah, na sepna, na bawlna, na mabanah Topa in hong omsak, hong tungsak ngiat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Jesu aw, lungdam luang ci khawm ni. Amen. Hih bangin a hun hoih hun pha hong pia, damna hong pia, ama min phat thei, ama maipha zong thei i Topa hehpihna hang hi. I Topa hong itna hang hi. Amen. Tua ahih manin ah i Topa Jesu min phat khawm in ah, Jesu aw, lungdam luang ci-in ah i Topa pahtawi khawm ding hi hang. Khat, nih, thum. Jesu aw, lungdam lua ung. Jesu aw, lungdam lua ung. Jesu aw, lungdam lua ung. Amen. Sang class ka lut ciangin naupangte ka cihpih zel. Khat ci khawm ding hi hang. Pasian ta ka hi, Pasian ta ka hi hi. Ka kha dam hi, ka lungsim dam hi, ka pumpi taksa dam hi. Ka neihsa, Pasian hong piak thuphate ci ni maw, ka neihsa ci kei ni, Pasian hong piak thuphate dam cihtakin dam hi ci khawm ni, thum vei. Ci thei dia? Khat, nih, thum. Pasian ta ka hi hi. Ka kha dam hi. Ka lungsim dam hi. Ka pumpi taksa dam hi. Pasian hong piak thuphate dam cihtakin a dam hi. Khatvei lai. Pasian ta ka hi hi. Ka kha dam hi. Ka lungsim dam hi. Ka pumpi taksa dam hi. Pasian hong piak thuphate dam cihtakin a dam hi. A nunglam pawl ngaih thei pen in ah, khat, nih, thum. Pasian ta ka hi hi. Ka kha dam hi. Ka lungsim dam hi. Ka pumpi taksa dam hi. Pasian hong piak thuphate dam cihtakin a dam hi. Amen. Na kha dam leh na lungsim hong dam ding a. Halleluiah. Na lungsim a dam nak leh na pumpi, na taksa, na neihsate dam cihtakin ah Topa in hong damsak ding ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah a thupi penpen ei thu-um mite in i kha, i biakpiakna, Pasian tawh i kizopna a dam ding thupi mahmah hi. Tuni Bible study ah i sim thupi ka sak mahmah, ka thangah mahmah a neu 10na khatvei sim kik nuam ing. Efesa lian 6 a neu 10. Tua kipanin Topa tawh na kipawlna uh le ama vangliatna hangin na tha uh khauhsak ta un. Halleluiah. Khatvei simkhawm lai ni, khat, nih, thum. Tua kipanin Topa tawh na kipawlna uh le ama vangliatna hangin na tha uh khauhsak ta un. Halleluiah. Bang tawh ci a leh, Pasian Topa tawh kipawlna hangin ah bangci, Pasian vangliatna tha tawh i tha khauhsak ding ci. Halleluiah. Mihingte tha hi lo. Kumpite thahatna kipawlna hi lo. i Topa Jesu Khrist tawh kipawlna hangin ah amah vangliatna tawh, amen, i thate khauhsak ding. Bang ding? I lawmte i ko nading hi lo. I lawmte i bet nading hi lo. A neu 11na bang ci hiam cih leh i galpa i dal nading, i nan nading, i do nading ci ngiat. Halleluiah. Tu laitakin ah kha gam sungah eite in i muh theih loh kha gal, tua kha gal i lelh peuhmah leh taksa a gual lel hi. Taksa na gualzawh nadingin ah kha gam sungah na zawh loh phamawh. Halleluiah. Tua ahih manin ah eite pen Pasian tate, Pasian tawh kipawl i hihna i theihna zahzah in tua vangliatna tawh i galpa a do zo ding, a nang zo ding, amah hong kapna thaltangte a dal zo dingin a tha hong guan ding ahi hi. Halleluiah. Nakpi takin lungdam hi hang. Tuni i siapa dingsak nai kei ni. Eite laizangah khatvei ZCA pawlpi ah kong kihelna, biakpiakna kong luina i ci om leh hehpihna tawh na khut hong lam dih vo. Topa min tawh thupha kipuak nuam hi hang, thupha kipaih nuam hi hang. I om ni a guai. A laisai khat om ei, a nungah inntung lam pawl zong om le zong mate. Khat le khat thupha kipia ding hi hang. A dang i om lai a guai. Hong lam lai vo, hong lam lai vo. Khat bek maw? Hehpihna tawh hong ding hen la mate. I siapa zong hong ding hen la, Sia Biak. Amah zong Kawlgam pan, Pi Dawta pana hong pai. Hehpihna tawh i sanggampa hong ding hen la mate. I vekpi in i khutte zanin ah Pasian mite aw thupha ngah ta un ci-in ah thupha puak ni. Thum vei, khat, nih, thum. Pasian mite aw thupha ngah ta un. Pasian mite aw thupha ngah ta un. Pasian mite aw thupha ngah ta un. Amen. Lungdam ei, na na tuk kik un la, a kiangah te na len un la, lawm aw, na omna man hi, na na ci un. Amen. Thupha, Topan thupha hong pia ta hen, na na ci vo. Ina, hih mun pen nang a dingin ah mun hoih. Amen. Kawlte pau le ni a man hi mawk ahi ve. Nak thupi lua. Tua ahih manin ah lamkhial lo hi teh. Nang bel hong tungkhial hong kisa kha thei. Na lawmte hong zot khawng kisa kha thei. Hi lo hi teh. Topa i phalna le, halleluiah, Pasian itna in na om kai ahih manin ah ZCA pawlpi a tukha hi teh. Halleluiah. Topa in mimal kim thupha hong pia hen la, nang a ding a kisam kha an taksa ahi zongin ah, amen, a kisam vitamin tuamtuam A to Z Topa in hong dim ngiat ta hen. Halleluiah. Leitungah mipil misiam, medical ten zatui vitamin A to Z om lo a, Pasian kammal bekah A to Z om hi. Halleluiah. Na up le nang a ding hi pah hi. Amen. Na kiangah te limtak na na en inla, maitai siusiau sin aw. Pau se lo na maitai o. Tua pen i breakfast mate, i lawmte a limci mahmah, a lim mahmah niangtui bawngnawi hai thum sangin ah a manpha zaw. Amen. A na taih na hi hi. Amen. I kiangah te khawng na mit hen khawng tawh na en gualgual lo ding ah, maitai taka a lim taka na na en ding. Tua pen bang hiam cih leh Pasian hong piak maitaina thupha. Amen. Na hangin ah khat suakta ding hi. Na hangin ah khat lungdamna, na hangin mi khat in Pasian hoihna mu ding ahi hi. Halleluiah. Topa in mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. I sep i bawlnate thupha i sang hia guai? I khasumte khan a khang ziahziah hia? Hei, a khang lote upna tawh khang ci khawm ni, khat, nih, thum. Khang hi. Amen. Ka thupha khang ziahziah hi ci ni, khat, nih, thum. Ka thupha khang ziahziah hi. Amen. Ka laisai pawlkhatte bang kong muh dan na sum bawm a dollar bek lut ziahziah vaw. Halleluiah. Hei, hei, hei. Halleluiah. Ka laisai. Dinte kimangngilh lo ding hi hang. Zekkhawm pah ding hi hang. Amen. Damlohna khawng nong paipih leh Topan tua teng khempeuh a lengkhia ngiat ding hong musak ngiat ta hen. Halleluiah. I mut suakpi a nong tun leh zong tua teng khempeuh a lengkhia ngiat ding. Halleluiah. I Topa phatna sungah, biakpiakna sungah Pasian sep theih pen nasia mahmah hi, ute naute. Halleluiah. Mi kim a ding i kisap ciat Topan sem thei a hong pia thei lam na phawk nak leh hong lungdamsak ding a, hong lamensak ding a, hong lawpsak mahmah ding ahi hi. Amen. Nakpi takin a thupi hi. Inah zani zong nupa thakte mate, i pawlpi sungah ko siate, a man thei teng makaite hi zongin ah kihel thei inah hehpihna tawh piangno le buahbuahte mate. Hong ding hen la, khutbetna tawh hong pai hia? Aw nuampi mate. Aw ken buahbuahsa kisun luai ciang pai lo maw, op lo maw? Ka laisai mau hun nuam na na zang ding hi. A nasepna maw? Tua lo a neih sawm giugiau hong om lai a le khangnote. Kei zong next station ah a ci. Nakpi takin lungdam hi hang, din ciangin a Pasian kammal hong pulak ziahziah ding Sia Biak zong mate nakpi takin ah, hong pulak ding Pasian kammalte Jesu min tawh muak ngiat hi hang. Amen. Suakta takin ah Pasian in hong piak kammal ZCA pawlpi mite a dingin ah a kisam bangbang Topa in amah muk le kamte zangin ah eite a dingin ah kha an tampi tak gilvah takin ah hong pulak henla hong bua ziahziah ngiat ta hen. Amen. Nakpi takin lungdam hi hang. Tu-in ah, din ciangin a kisam bangin a thuzaksak mate siate nong nei henla, eite phatna langsa ding i khangnote hi zongin ah mate bulletin sungah om bangin ah i hunte pai ni in ah khutbetna tawh muak ziahziah ni leh. Thungetna nei tawng. Nisima kote nuntakna hong cing hong kem Topa Pasian, lungdam ung Topa, leitung hunsia buaina haksatna tampite kawmkalah Topa nangman na tate thupha hong pia in, tu zingsangin na bawlsa nitang khuavakte cidam lungnuam tak nong dawn nong muaksak a, nangmah biakpiakna lui sengin hunpha nong ngahsak manin na tungah lungdam thu hong ko ing. Topa tuni-in na mai-ah phatna hong pia Topa naupangte Jesu min tawh thupha pia ing. Hih naupang note Topa nangman mipil misiam milian in hong bawlsak inlan, Topa aw, amaute in a pumpi uh a khan mah bangin nangmah hong upnate uh zong khangin, Topa nangmah hong upnate uh Topa mite lakah khuavak bang, Topa ci bangah a al naupangte ahi ngiat ciangin Topa nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. Tuhun tu laitakin dam loin Topa biakinn hong tung zo lo naupangte mah zong amau omna mun tekah Topa nangmah vantung mi siangthote na cing na kem inlan, maikal ciangin Topa cidam lungvek takin nangmah pahtawi in a lawm a ngualte tawh a kihel thei dingin dam lo mite khempeuh tungah damna hong piaksak ngiat ta in. Pa aw, lungdam ing. Mailamah Topa aw, hih naupangte in pawlpi hong tawisang, ka minam uh hong tawisang, nu le pa hong lungdamsak, hong nei Topa nangmah hong lungdamsak tanote ahih nang utin Jesu min tawh thupha pian thu kong ngetsak Topa ka Pasian aw. Amen. Ngaihtakin ah Topa min phatna hong nei ziahziah khangnote ahi zongin ah, Sunday school naute ahi zongin ah Topa in ah thupha hong piaksak in ah, ama min a phat zo semsem den thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tunin phatna la i zakna mah bangin Topa in sem thei a, hong sem khin a, hong sem lai ding a, halleluiah. Nang tung hong semin kei tungah hong semin ah, innkuan sungah lungdamna le i Pa Pasian in ah kha khanlawhna lamdang tak hong tungsak ngiat ta hen. A lunggulh a deih mite tungah Topa in hong tungsak ngiat ta hen. Amen. Cin khut bengin hong ziahziah mite tungah Topa in a lamdang hong ngahsak ngiat ta hen. Halleluiah, halleluiah. Nuam a ngei guai. Ina thuphate apna i neih mah inah ken thuzaksak nang nei nuam ing inah, deng inah Sia Thang Ta inah gen nang pulak amah bang inah, zan inah i pawlpi mite piangno le buahbuah inah, amah pumkhat suahna inah hong nei thei inah, Topa thupha tawh UN card zong ngah pau ahih man inah, i Pa Pasian min i phat hi. UN card ngah nai lo a laite na ahih kei le a hopihpihte zong Topa na maipha hong pian thupha kongkhak hong ngiat hen la, UN card a la ziahziah, UN card panin a ngah ziahziah dingin ah Topa in thupha hong pia ta hen. Tua hi inah, tua ciangin tu kha sung mah a date 23 le 24 a kizom inah mopawi om ding hi maw. Inah maikal sawn mah hi inah, i pawlpi mi vive mah hi inah khat pen biakinn ah mopawi ding hi inah khat pen inah kiteng ding cih khawng ahi zong inah Topa inah hong pung hong khangsak ziahziah inah, nau zong a pai khawm kibehlap toto inah, halleluiah. Pa Khawm Lian nu Cing Deihte, Deih Cingte zong amau zong appointment khawng na pai kei ta. Hi maw kai ve. Tua hi inah, UN card, Khawm Lian inah UN te a hopihpih le UN card pe nuam a zumte na phone na sang lian inah. Tua le, nau nei ding hi ung ci mah tawh, mai kum ciang inah zi na nei hiam, nau nei ding hi ung a cih leh tua ciang inah hong pai vet un ci a. Mai kum ah a vek uh a a pai ding a maw. A nau suah ma deuh a a pai lian dia appointment pe se ei. Tua hi in a zi in zong ngah pah ding cih dan a maw. Zi neih zong Topa maipha muhna mah hi a. Maipha muh lakah zong a mu toto hi lai hi. Hi in tua khit ciang UN card nei khit le nau nei ding hi lai hi inah. Topa na maipha pia mahmah hi. Tua ahih manin na khangno lai uh lawptakah Topa na sem ding. Halleluiah. Lawptakah i musuakpi pin nang lianga, na pumpi nang lianga na kipiakkhiatna pen Topa in maw. Hi inah guak suaksak het lo hi maw kai ve maw. Khawm Lian bang pen, zan zingsang nai 1 ahih leh kei nai 4 a nasem kuan ding kai maw ci kei ta inah. In muk tu liang am lianga nasem khawng a na kuan kik zel hi inah. Ahi zong inah Topa le a sep theih bang a kalsuanna tua ciang inah ei lam panin a zong UN te khawng i phone hopih ding thadah lo ding hi ve. Aina, ei pen khat vei nih vei hopih leng, phone len kei a UN te mahmah kiphasak lua kha ci pong inah hopih nuam nawn lo. A man nisimin ka mek ciatciat ci maw. Inah tua ahih manin ah na mek ciatciat un, i mek ciatciat i hopih ding pen bang UN te maw. Topa tungah thu ngen ding, upna tawh thu ngen ding, upna tawh bangci nungak no teng mah inah a tuamtuam thei ei. Inah, upna tawh mah na hopih un, lungkia lo ding hi hang cih tua tha zong kipia nuam lai hang ei. Tua hi inah, tua ciang inah, youth camp vai zing ciang ding hi ta inah, zing ciang pan inah Wednesday ni thum ni ciang ding mah tawh. Tua hi inah, zing ciang 11, zingsang sun maw, 11 inah biakinn tung kim ding. I tum kei a leh bus inah hong paisan khak leng kileh kik nawn lo ding, lamkal panin hong kingak man lo ding ahih manin ah hong tung un, 11 inah tung kim ding hi hang, kankan in om lo ding hi hang cih a kizasak phapha hi hang. Tua ciangin ah sun 11 pawl ahih manin ah zingan gilvah tak sang pai ding maw. Duh nai lo kai cian ne lo cih khawng om lo ding, ua tengah sun an om lo ding maw. I kisiang gen kei a leh tua hi inah a gilvah mahmah san hong pai un. Lutang ciacia buhsing pet leucin kikhom lel ding hi. Hi inah gilvah sa inah hong pai un, 11 inah biakinn ah tung kim inah lungdamna ko inah, i camp pai nading ahi Dalen Ben tungah va pai va zuan ding hi hang cih tua kizasak nuam hi hang. Tua ciangin ah youth camp ah camp kah ding pen, Sayan tu ciangin a om pen mimal 78 pha maw. Hi inah camp kah ding min pia bekbek 78 pha ei. Hi in tua sungah gupna kitel cian nai lo, sih khamuanna a nei nai lo mite Topa inah sih khamuanna gupna kitel cianna kha sungah suahthakna, halleluiah, suahkikna a ngahsa lungmuang khamuansa in ah inn lam hong zuat kik ngiat nading un ah nute pate ahi zongin ah, lawm le gualte in ahi zongin ah, thu-uppih pawlpi mite in ah thungetna ah hong phawk un cih Jesu min tawh a kicial nuam lai hi hang. Hi in ah sia teng tawh kigawm leh tu ciang a bat a leh 82 kipha ding hi maw, bus nih tawh kipai ding hi cih cidam takin va tung in ah, cidam takin ah buaina nawngkaina om lo in kong tun kik nading un ah zong thungetna hong phawk un cih tua kigen nuam hi hang. Tua ciangin ah youth camp kong tun ni uh Wednesday zan cell group nitak ni thum ni nitak pen i cell group teng khempeuh combine i neih zel pen tutung combine a maikal ni thum ni nitak ah nei ding hi hang cih cell leader te na hong kikhawm thei lo i group, i team te mah tawh hi in ah i vengte i cell te tungah zaksakna na nei ciat un la, maikal ni thum ni zan cell group pen i biakinn ah combine a kinei ding a, tua tengah Sia Hallelujah Sum mah in ah aman Topa kammal kha an vak nang nei in ah ni li ni nitak ciangah aman hong nei to suak ding hi cih zong a kizasak hi hang. Tua ciangin ah cell group combine i neih tak ciangin ah bus a kitaisak zel dan mah in ah bus hong kitaisak kha ding hi maw. Hi in ah kikupna ciang om in ah ahi zongin ah siate lam pan ahi zongin bus makaite in ahi zongin ah hong zasak kik ding uh ahih manin ah i group te zong check zel ding hi hang cih tua kigen nuam hi hang. I pawlpi WhatsApp group ah a om lo i om kha hia guai? I pawlpi WhatsApp group ah a om lo om kei hang mah tawh. Phone zang khempeuh om mai hang maw. I om kei a le zong kigen ding hi hang e. Pawlkhat te nawngkai lua cin na pai khep zel e maw. Hi nawngkai na sak na manlah mahmah le ki off thei. Hi in ah notification hong lut ding pen off ziau thei. Nai khat nai lang ai kei leh na buai mahmah sung ni khat cih khawng ki off thei in automatic a kihong kik thei maw. Cih zong a sit tengah na om ahih manin ah tuate panin ah zong i group te panin ah na paikhiat peuhmah lo ding uh thu kizakna nei i hih manin ah tua a om nai lote na zong hong na gen un cih zong a kizasak nuam lai hi hang. Tua ciangin ah pawlkhat te na youth camp a pai ding pen ni thum ciang hun ngah zo lo, ni khat ni nih ciang bek hi in ah pawlkhat off in ah pawlkhat ngah lo ci ahih manin ah tua ni thum ciang a ngah lo peuhmah zing ciang i pawlpi pan mah in ah bawhlung suihna maw hi in ah Zomi League tua kidemna ah pawlkhat youth camp a pai lo ding peuhmah ua tengah va pai in tha va pia ding. Amen. Va awng ziahziah ding, no le no an kisik ding, no le no lamsap kisik ding, no le no nasia takah na awng ding thapiakna hi maw kai ve. Tua tak ciangah pa roro mang kikhawm kha hia? Tutung man le lai hong gelh in ah mah tawh man hong post kian ka pawl piat in ka hih theih zan pang ning ei ci-in amah pen a sui lam bawhlung maw. Hi in ah a sui lam hi in ah tua thangah takin ah na pang ahih mah bangin ah tua hong pai thei lo ding peuhmah tha na pia un cih tua hi in ah tua ciangin ah tua bawhlung sui en nuam lua kem hong pai sawm lo khawng i om khak zenzen a le zong ni nih ni zingsang siapa hong pai ding. Hi in ah i siapa Sia Lian Bawi maw, amah zingsang in ah cycle tawh maw kei le Grab tawh maw khat hong pai kha ding ahih manin ah tua zong kizui thei hi cih tua gen nuam hi hang ei cih tua khat bawhlung suite vai le tua hong behlap nuam ing. Tua le cell group combine vai mah tawh tua teng. Hi in ah zaksakna khempeuh Topa in ah ama hoihna le ama minthanna i muh semsemna hong hisak ta hen. Thupha san hun ah pai nuam i hih manin ah a kaikhawm ding hong uh dingte hong pai un la, lungdam takin ah Topa tungah pia ding hi hang. Na piakna in Topa Jesu na sum omna munah na lungsim om ding hi a cih mah bangin lungdam tak a na piakna mun, phal takin na piakna munah na lungdamna khang semsem ding. Halleluiah. Ei, tua ahih manin ah piakhia ziahziah ding hi hang. Na piak zahzah itpipi in na pia peuhmah ken la, lungdam tak phal takin na pia in. Amen. Tua ci ni ei. Hi in ah phatna a nei dingte zong a baihsa a kigingsa in ah ready in na om un cih tua gen nuam hang. Nih kisam. Aw, i kingak kawm thum om pan ei te maw, call service ci in ah, i call service pen om ding maw. Hi in ah om ding in ah, Sia Cing Nuam mah in ah om ding, ko sia dang teng bel camp a va pai ding ka hih manin ah call service pen pongman mah in om ding a, music tum siam mahmah, music tumte worship team khawngah nupi papi omna pen tua dan a nuam se ahi ve. Papi teng cian ding hi pian maw. Hi in ah amau teng, papi teng i cih hang a siam mahmah teng hi mawk ahi ve. A senior mahmah teng na hi mawk in ah nupi teng tawh call service na kikhawm un, cih khawng hi in ci. Ahi na. Tua hi ciang team khempeuh ah khangno naupang ahi zongin ah nupi papi i omkhop pen thupha hi mawk ei guai. Hi in ah tua zong a kikhawl lo ding a na om ding hi cih. Hi in ah ko tengin niangtui le moh nek tangin ah a kikhawm tengin khamtakin na ne un cih kivaikha nuam hang. Lungdam hang ei, thum bek hi pan ahih manin ah Pa Dong in ah hehpihna tawh nong huh dia. Pa Dong in ah hong huhsak inla. Tua ciangin ah Pa Cinpi nang zong nong huh phei mai dia mata. Hi in ah om lo nih tangin ah. Kei khat nih thum li nga maw. Kizehsa bangin ah. Khai leh tuni in ah Topa adingin ah piakkhiatnate i phal zahzah i khut ah hum in ah ei mahmah in ah lungdam takin ah phal takin Topa khut sungah apna nei ding hi hang. Itna, hehpihna, vangliatna, minthanna tawh a kidim tawntung kote biak Pasian, Topa nangman thupha nong pia a, ni khat khit ni khat nong kalsuanpih, nong zawhpih bek tham lo in ah nek le dawn ding, silh le ten ding hong pia in, tuate bek hi lo in tunin lungdam takin ah Topa lungsim pumpi tawh kha tawh biakpiakna kong neih khit uh tak ciangin nangman ah Topa nong piaksa thuphate lak panin tunin ka phalzah ciat uh nangma tungah neihsate tawh biakpiakna lui thei dingin thupha nong piaknate hangin na tungah lungdamna kong, na min siangtho kong pahtawi uh hi. A hoih Pasian in ah minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta in. Pa Pasian, nek ding le zat ding ahi zongin ah piak ding kicing takin ah Topa nong piak mah bangin ah mailam ah zong Topa Pasian nangma hoihna ka muhna semsem uh hi hen la, hih piakkhiatnate sung panin ah sawma khat ahi zongin, mission ahi zongin, dongute itna banzal le khazi-ai tuam le talent mette a kipan anpalte piakkhiatna khempeuh ah Topa thupha om ngiat ta hen. Ama mun ciat ah na kamciamna mah bang nangman thupha hong piaksak inla, na vantung tawlette hong ong in ah Topa na hoih namkim, hih Topa Pasian lungdam tak le phal takin hong pia mite tungah na hoih namkim nangman hong piaksak ngiat ta in. Topa amaute ante thupha hong piaksak inla, a lote uh thupha hong piaksak ngiat ta in. A neihsate uh huih lak khaninte nek tumsak thei loin nangman hong kepsak ngiat ta in. Aw Topa Pasian, tuni-in ah lungdam takin a piakna om mah bangin tuni-ah a piak zah uh sangin mailamah a zah 100 dongin ah a pia zo sem lai dingin a sepna a bawlna uh ah Topa nangman a zah 30, 60, 100 dongin hong thukkiksak ngiat ta in. Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Tua bek tham loin Topa, Pa Khing tawh pulpit etlawm takin ah hong zem ahi Tang Khual Tawng ahi zongin, Nu Hau San Mang ahi zongin, Nu Cing Sian Muan ahi zongin, Nau Dal Sian Zom ahi zongin, Sia Cin Piang, Sia Piang ahi zongin ah amaute Topa thupha hong piaksak inla, Topa a hing, aw Topa, pakte tawh na pulpit, aw Topa Pasian, etlawm takin hong zep mah bangin a nuntakna uh nangmah in na hehpihna, na hoihna tawh hong zepsak ngiat inla, nangma thu sungah Topa a pualam a nuntakna kalsuanna uh ah hinsuah tawntungin, aw Topa, mite adingin thupha ahi sem dingin ah, aw Topa, nangman a suahkha suah nite uh ah lungdam takin Topa hong piakkhiatna om mah a namte hong sansakin thupha hong piaksak ngiat ta in. Tunin Topa nangma khut sungah kong ap uh hih neihsate nangman a namte hong sansak bek tham loin ah a kizatna, a kizekna munah na vangliatna le na hoihna le na itna hehpihna kilang ngiat ta henla, aw Topa, a ngahkhate dam loten damna nei ngiat ta hen. Gilkial dangtakten gilvahna nei ngiat ta hen. Nangmah hong phawk kha loten nangmah hong phawkna nei in ah nangma hehpihna le nangma vangliatna a kipahtawi a kiphatna, nangma tungah lungdam kikohna piakkhiatnate hong hisak ta in. Jesu min tawh lungdamna kong na khut sungah neihsa khempeuhte nangma khut sungah Jesu min tawh kong ap uh a nungta kong biak ka Pasian aw. Amen. Lampi khat cih tawh Pasian min phatna nei ning ei. Khat veivei lah lungdam in kipah, khat veivei lah lungkia zai tha ni. Khat veivei lah khat tang i kisa, oh, lungmuang zo lo. Kim khat pen lah thuman lo in khangto, kim khat pen lah thuman napi in ngen thei, kim khat lungdamin kipha. Khat veivei lah lungkia zai than e. Khat veivei lah khat tang hi kisa. Oh, lungmuang zo lo. Kim khat pen lah thuman lo in khangto. Kim khat pen lah, kim khat pen lah Topa mangngilh bawl. Oh, lungmuang zo lo. Keimah in lampi ka hi a, thumanna le nuntakna. Kei hong suang loin ka Pa kiang kuamah tung lo. Tua ahih manin na lau kei un, na lunghimawh kei un. Note hong panpih ding ka Kha Siangtho kong sawl ding. Mawhnei mi ta ding suahtakna lampi. Lunggim mi ta ding lametna kongpi. Lungmuansak, khamuansak, lawhcingsak, maitaisak thei. Khat veivei lah lungdamin kipha. Khat veivei lah lungkia zai than e. Khat veivei lah lungmang in khangto. Kim khat pen thuman napi in genthei. Kim khat pen lah haksatna thuak lai. Kim khat pen lah luamin lamin dia. Khat veivei lah Topa mangngilh bawl. Khat veivei lah luamin lamin dia. Oh, lungmuang zo lo. Oh, lampi khat bek om. I phat Topa minthanna ngah ta hen. Na sia i Joseph Mang, NSL. Khauh pai sam hawk ing ei. I piakkhiatnate, i sakkhiatnate Topa in a minthanna zasak ta hen. Thuzaksakna khat hong zom pak dingin ah, i siapa in ah, hiah Pidota Shalom AG maw, Kalaymyo huam ah biakinn huang lei nading ci-in ah, den ciang man kul a sak leh a kicing zaw in hong gen hen la, lucky draw, blessed draw cih dan hi lo in ah maw taw. Hi in ah, siate ahi zongin ah, makaite in ah, sangpi ahi zong maw, hong zuak a leh, no mapan theih zah ciat maw, tua na na leisak un cih tua Jesu min tawh kicial hang. Topa thupha kibehlap i hih manin ah, nau apna nei pak ni in ah maw taw. Pasian kammal i lut ma in ah, hehpihtakin ah, a mai-ah hong paisak un maw. Tang Cin Zom Mung, Pa Khup Pi le Nu Luante tung pan a i ngah maw. Hehpihtakin ah hong pai vua leh. Tang Cin Zom Mung a khat zaw, ahih leh Tang Pian Sian Zo Khai. Pian Sian Zo Khai, ei sa tam thei, tua. In ah, Pa Cin Suan Mung le Nu Dim Lam Cing, Pa Cin Mungte le Nu Cingte nupa tung pan a i ngah. Inn tung lamah zong om hi mai thei maw? Themcik vei ngak ni maw? In ah Nu Cing, Nu Cing bek pai in a nau tawh. Pa Mung in op le ngah lo maw? Ok. Sia Thang Ta le Sia David in hehpihtakin ah khat tuak hong tawisak hen la maw taw. Ina thupha piakna hong neihsak dingin ah cial hi ni. Nau tawi dekdek ta ding a cia Sia David zong maw. Ina. Ok. Sia David a pen tang Piangsian Zo Khai. Tua khit tak ciang Sia Dang Ta tawi pen tang Cin Zom Mung maw. Nasia takin a khutbetna pia ni le guai. Nakpi tak lungdam hang. Malaysia nau neih ding cih pen baih het lo. Siavuante zong hong tha hong pia khol lo maw taw. Na bang nau neih neih khawng ci mawk in ah. Ei sum le pai ding hong tawi lungkham mahmah kawmkal a maw taw. Ahi zongin ah Topa'n hong piaksa tanote pulpit siangtho hong tunpih. Aw, nau at bing om lai a, sorry, ken na ciamteh kei kha ngei. Siamah Cing Nu zong pai to ve do leh. Aw, Nu Vung San nau, Lo Lam Tho le San Cing maw. Amau. Khutbetna pia ziahziah lai ni. Siamah Cing Nun tawisak pai no tua pen. Amah bel nau tawitawi hi na siam lel in ci. Tham cing ngak. Hau Sian Van, Vanpi, Nu San Cing le a Pa Lam Tho man aw. Hi na te tung pana i ngah hi na, nakpi tak lungdam hang. Nau neih pen Malaysia vai tam mahmah ahi zongin ah, i thupha lian ahih manin Topa'n nu le pate zong lei a bap phial zong un ah lohzawhna thupha hong sak ngiat ta hen. I tate tungah lamet bei ngei lo ding hi ngiat ahi ve maw. Topa nangmah nong piak hi ci-in ah, a teci muh ngiatna Topa'n suaksak ta hen. Pasian kammal hong sim ni in ah, tua khit tak ciangin ah mipite zong i khutte zal in ah i Topa tungah apna nei khawm ngeingai ding hi hang. Piancil lian 1 a neu 28. Pasian in amaute thupha pia a, Pasian amaute tungah cipha in tampi pha unla, leitung dimin zo un, tuipi ngasate tung, leitungah a gamtang a nungtate khempeuh tungah ukna nei ta un, a ci hi. I simkhiat a kammal Topa Pasian in ah Tang Hau Sian Van ahi zongin, Tang Piang Sian Zo Khai ahi zongin ah, Tang Cin Zom Mungte a dingin ah thupha hong hisak ta hen. In ah na khutte hong zal unla thupha piakna nei khawm ni maw le, i vekpi in thu ngen khawm ni le. Topa Pasian lungdam ung, nuam ung, Topa na hehpihna hong phat ung. Topa Pasian, hih naupangte gilsawm lai in ah Topa kong thungetnate hong dawng in ah, Topa Pasian, kisukkhelh theihna, nekkhelhna, dawnkhelh theihna, accident a bawlpawl a tuamte lakah, huih lak khaninte le Topa, aw, a susia thei, a bawlsia thei, a tuamtuam a bawlpawlte lakah hong cing hong kepsak in ah, Topa tuni in ah khacing takin ah Pa Pasian nong piaksa tanote, aw, a diakin ah Topa nong piak ahi Tang Cin Zom Mung ahi zongin ah, Tang Pian Sian Zo Khai ahi zongin ah, Hau Sian Vante tuni in ah na pulpit siangtho nong tunpih kiksak hi. Khutkim khekim bilvak mitcimsa in ah nong musak hi. Lungdam ung Topa Pasian, Jesu min tawh Tang Cin Zom Mung thupha ka pia uh hi. Tang Piang Sian Zo Khai Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Tang Hau Sian Van Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Amaute min a kilawhna munah thupha tawh kizom ngiat henla, nu le pa le pi le pu lungkimna, lungdamna le a bawl Pasian, nangma deihna leitungah mihing khat a na bawlna a tangtungsak, a tangtungsak, a lawhcingsak tanote hisak ta in. Khan hoih khan manin khang in ah Topa, aw Topa Pasian, nu le pa, pi le pute, aw Topa Pasian, a lungkimsak, a lungdamsak tanote hisak ta in. Pawlpi sazian sung bek ahi lo in ah, vantung tuuno laibupi sung dongah a min uh kigelhin vantungah min hong kisap tak ciang, hih minte zong kilo ngiat dingin ah, Pa Pasian, nu le pate in ah zong lampi manah neu tungin a khan a tate hisak ta in. Lungdam ung Topa, a bei sum le paite nau neihna hangin ah gimna, tawlna, thabeinate Topa nangmah hong dimkisak kik inla, nu le paten upna lametna khahsuah ngei loin tanote thupha pia in nangma min tawh a pattah, a hilh, a tai, aw a khangcingsak zo na tate hisak ta in. Na minthanna kilatkhiatna tanote hi ta hen ci-in ah hong piapa tungah ka Topa Jesu min suangin khatvei kong ap kik uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Amen. Khutbetna pia lai ni ei guai, nakpi tak lungdam, nakpi tak lungdam. Lai Siangtho bu khat ta siamahte nang piaksak henla, media ten man hong zaihsak ding maw taw. A gol khit uh tak ciangin ah Malaysia ZCA pawlpi ah ci a mate a tangthu ding uh hi. Siamah Cingnu panpan ni maw. A dang le khut beng ziazia ni ei guai, i tanote muak khawm ziazia ni ei. Topan thupha hong piaksak ding. A nihna, Sia Thang ta. Sia David. Amen, amen. Nakpi tak lungdam, siate tungah nakpi tak lungdam hang. I pawlpi buppi a i piak ngiat hi in ah, Lai Siangtho a lei zo lo ding, om het lo ding hi napi in ahi zongin ah, i vekpi in thupha i paihna, Pasian kammal ah khangcing ding i deihna hi. Kawl Lai Siangtho zong a thak hong tung kik ahih manin ah, bu khat pen 15 tawh kila thei ding a, zumkhan ah Siamah Kim kiangah. Ahi zongin ah tua pen a man dan hi lo in ah, tansa mate, van puak man, Zangkong pan Malaysia hong tun theihna tua tang ding a pia hi a, a taktak a hong pia khete in ah a free a hong piak uh hi. In ah Sia Uk maw, Sia Uk tungtawn in ah i ngah theih kik ahih manin ah, Topa Pasian Sia Uk le a ministry a piakhia mimal khat kim tawh thupha hong piaksak ta hen. Kha le i vekpi in i tawh zong kham ding ding to zihziah in ah, i siapa hun a tawp dong amah zang ding Kha Siangtho ahi zongin ah, siapa khutbetna tawh muak khawm ziazia ni ei guai. Halleluiah, halleluiah. Lungdam hang ei le. Tuni le mate. Ken bel hi hong zang ziau ning ei. Hi kong zat hong liah lai hiam uh. Zia i sia tegel hi khit tak ciang tawmkhat a saih niam deuhdeuh sia David Mungpi. Tun kei khit a kuan nong zom lai diam uh. Khai le nuam hang ei. 13 kum khatvei kong pai ngei a, Sia Gen Pute, ya, Nu Niang tapa maw, Sia Mungpite om lai in ah khatvei kong pai ngei a, tua khit takteh tutung a nih veina hi in ah kong pai sim in ah, Sia Teng in ah, amau hun itna takmah tawh hong awn zel in ah hun hong piak zel manin ah, i sia masate ahi zongin, tu laitak a sem i siate tung ahi zongin ah ka lungdamna hong ko hing. Topa in ah thupha hong piaksak ta hen. A diakdiak tutung bang hampha kisa diak ing. Zani zong ya piangno le buahbuah mate. Tuate kitenna pawi ah hun bawlna ah i siate deihsakna tawh sermon hong pia in ah, tua lai mun ah 16 kum a tungtuang ah youth camp bawlna sung panin ah zong monu buahbuah amah tua sung mah pan ah zong a na lungdam khat na hi in ah kitheihna khat hong om sawnsawn lai in maw. In, nakpi takin ah nuam phadiak ing ci, a diakdiak siate in ah amau i Satan itna mah tawh hong piak zelna hang na ka lungdamna tawh pulak nuam semsem ing. Zani in ah kimeisenna tawm nei khin hang in ah biakinn i tengah mate, antan thungetna ci ding hiam, an ne khat thunget ci ding hiam maw? Khat veivei nasemte sang ei antangte huih gilvah thei zaw sak pai ciam maw? Hi in. Hong thei nai lo zong khat le nih om kha ding ahih takteh tawm Hong kimeiset lai ning inah, kimeisetna tawh kawm a pianthak loh hang maw. Zi khat hi pasal hi ngei hi se. Topa inah hih pa hehpih in maw. Amah pi nga phak nai loh hang inah. Kum 50 pha khin inah pi nga pha nai lo se ve. Bang ciang a pha tam gen thei om nai kei maw. Ahi zong a zi pen amah sang letmat thum le a la nga sang zaw inah. Lam khawng ton khawm le ung. Mi dan khawng ki-eng ve sam in maw. Kikawi nam se ve. Ken a liang ban zo lo kai ciangah aman nawngkai cei cinah ka lawmnun ka liang pan kawi inah ken a kawng pan kai. Pasian inah tapa nga bek hong pia inah. Tanu bel nei nai lo maw. Tapa nga nei inah ka tapa upa pen zong zia khangnote tawh tu hunah online khawng panin zong mate a kilawmta zong om kha thei. Shalom Muang a kici hin. Kei bel Shalom Biak. Ka lawmnu zong a Facebook ah Shalom Khawl. Shalom AG hihna tawh Shalom Biak ci-a Facebook account khat ka hon leh pawlpi a tamzaw in a min mai uh a Facebook min mai ah Shalom vive. Gelh khin in. Ka tapa upa pen kum 22 hi inah. Ki-itpih om le bek kingap tuak pianpian ta in maw. Online laisak khat za di veu cin. Zi kideih e, zi kideih e, ci. Ken zong sel sawn leuleu inah. Mo kideih e, mo kideih e. Ka khan gualten tu le ta tawi ta ken zong a eng lo hi tuan keng. Ka cih le pawlkhat nuai comment inah. Ta in zi kideih e ci-a lasa, a pa in mo kideih e ci-a tua bek kituaksa ngei ci. Hi in Pasian inah ka tate thupha hong pia inah a pa tha hong sun kei bilbel in maw. A nu tha hong sun pian in. Tu zawh kum 3 tak ciang ko innkuan ah kei neu pen ta ding kai ve. Cih dan khat hi Pasian thupha san dan maw. Khai leh, den inah i siate hong gen mah bang dan inah, hih lam kong tun takteh, i siate pawlkhat mah in na zong tha hong pia in. Pawlkhatte pen a mimal ah hong tung lo inah, lai hong tung om ahih takteh, nang nong tun vet, hanciam inah, gel lecin hong awi veng aw ci-inah sia pawlkhat inah ngaihsutna hong piak tak ciang inah, kei zong kong na gel a maw. Hi in tulaitak inah Pi Dawta Cian nih pen i theihsa hi. Hoih takpi a, lungmuang taka ciah a, inn i lam theih ding, biakinn i lam kik theih ding hun kigen thei lo. I ciah theih ma zong koi lai paninah lam kik ding maw taw. Hi photphot. Tua khit tak cianginah, tulaitakinah mun lai-ah biakinn awng khat ka sap laitak uh hinah. Tua zong bangci ciang kisap thei ding kigen thei lo. Ahih takteh siate pawlkhat inah bangci ngaihsutna hong pia hiam cih leh, Kawlpi khuanawl ahi zonginah kikhop ngamna ciang ding bekah huang neu khat maw, deu buk bek na lam uh zonginah, tua khat dinginah nong pai vet. Gel lecin hoihsa veng aw hong cih tak cianginah, aw, tua bang dan hih lamah om siate inah itna le deihsakna tawh no ngaihsutna hong pia na hi tak un cinah, huhngetna laidal maw, kansan me hi peuhmah kei inah huhngetna na bawl ung inah tua khat dia i siate inah makaite inah a hong hawm tak cianginah zong, nong na gelsakna ding uh a diakdiak ei zia pawlpi panah zia, Sia David Mungpi tungtawn bangin zong mate, tua bang dan a vai kiza le hang cih tua khat ken hong pulak nuam ing ei. Inah tulaitakinah Kawlpi ah mun lai-ah biakinn ka sapna uh ah Pi Dawta Shalom AG pawlpi mi inn 70 le inn sagih kikaituah thei inah biakpiakna na na pia ung. Nomau mah bang na ko zong, i gam a letsam lo Kawlpi kuam, Kawlpi dungsung khempeuh mun lai zangah kuaman kisap zo lo khuanawl ah tungtun pang a papak po banginah Kawlpi khuanawl tengah kizep kawikawi inah, inn siate bang inn ka vak uh takteh Kawlpi khuasung ASEAN suahsuah kinei hi ung maw. Tua inah kikhop tak cianga cycle zong kinei kim zo lai maninah mawtaw nih kizangin khasim gen kei ni. Nipi khat bekbek inah mawtaw sa pai zongin vai tuamtuam tawh sumpen teng nih teng thum bang peuhmah a kibei den khat hi-in, Kawlam i tun tak cianginah lawmte pawlkhat pau dan le lettui le a taktak kibang kei cih dan khatin maw. Guai aw, ka ngaihsutsut tak ciang lettui le a taktak na kibang het kei ci se in maw. Tua dan khatinah ol het lo veve maw cih ciang khat tawm pulak nuam ing. Inah kei zong Kawl ka tun takteh pawlpi mite phone kawikawi inah bangbang ahi zongin galtai pemta pai photphot i takteh a kinainaina pawlpi ah kikhawm a, inn i ciah tak cianginah hoih takpi inah gel kik ding hiam? Ai kei leh bangbang ahi zonginah siate makaite hong gel unla, ei pawl teng mah i theih zah inah kikaituah ni ci ding i hiam ci-a ka dot kawikawi takteh pawlpi mi teng dawn danah ka lungkim mahmah. Siate aw, a nainaina pawlpi ah ki-ah mawk le ung, no khasum bangci san nawn ding? Ei pen local tawh a kalsuan hi hang, centralization hi lo hang, tunglam pana khasum hong kipia lo hi. Ko pawlpi mite a dingin bel a nainaina ah na kikhawm le ung, lem mah kha vak a lem thu ah i ciah tak ciangin i ngeina bang ni ci le piang ahi zongin siate kuan khasum pia nawn ding hiam? Bangbang ahi zonginah a haksa mahmah ta zong siate makaite inah nong gel theih uh a leh mun khatah kikhawmkhawm ni-in i theih banginah kikaituah ni hong cih uh takteh lungdam luai ni khitui luanginah sia teng in kha khat sung bang pawlpi mite omna, ei zong khuata pana Kawlpi a kizuan ai ciah a bang veng ci zong kilon ngah lo a omna uh ah va delh inah thu va kingetsak inah tua tungtawn inah biakpiakna mun khatah a na nei khawm thei hi ung ci. Inn 70 le inn sagih hinah tua khit takteh Kawlpi pen innsap tam lua ahih maninah, innsap man tam lua ahih maninah innsap man haksa sakna hanginah thaupite gingzel mah ta se laupipi inah khualamah Deubuk lam inah a ciah zong Pidawta khuazang inn 900 le inn 80 val sung panah 120 kim khawng laupipi inah diphumpipi inah na na ciah in. Tua a ciahte sung paninah pawlpi mite pen Mainuai a inn nga le Pidawta inn 20 le inn nih a kigawm 27 hinah tua teng pen Kawl paninah siate inah nipi siminah a leh ciah inah va van zel hi ung ci. Tua hi ciangah Pidawta le Kawlpi a kikhawm teng gawm le ung 104, inn 104 pha lai hi ung. Tua hinah galtai mah inah inn 139 hinah tun 104 hi-in inn 35 bang a pelem hinah hih lamah hih Malaysia mahmah ah nungkum gal ka tai zo inn nga inn guk bang maw hong tung khin inah inn kuana. Tua lo Tonsim lamah Aizawl ah Delhi na dongah i khamtung gam pawlkhat tengah cih bang dan khat inah tu laitakinah philbang zang banginah kithehkek laitakinah ka lungsimah tutung kong paina pen 13 kum kong pai lai inah Sia David Mungpite a kipaninah hih lamah tung khinsa pawlpi mite in tunah pastorte khualzin hun popular mahmah inah ei zong i Sia Biak pen a lawm a gual mai-ah kei zong ka pawlpi mite hong sam Malaysia ciangah gospel va pai nge cinah a kiphatsakpih nadinginah a kicuan nadinginah sam ni cinah passport laibu bawlna ding a kipaninah hih teng kong tunna ding le inn dong ka tun kikna ding hih lamah tungsa teng vaihawmsak hi a. Ahi zongin ah tutung tak cianginah ka ngaihsutna bang om hiam cihleh innkuan sung khawngah misi khat hong om leh mate a phuala om innkuanpih u le naute nah siluang tawh om khawm a i thuak pen nuam ahi ve. A gal pana khual pana ei guak inah gumgutanga i thuak pen haksa mahmah ahi ve maw. Tua mah bang ko innkang teng a mun a mual teng a phual a va mu vet hi in, a phual a mu lo a lai pan a a laklawh deuh khat a maw tawh a mute a dingin ah, thuak dan zong haksa ding ahih ciang ci-in ah inn kim ka phak zawh loh hang, bangci kimu leng zong a lung a thuak uh a nuam tuam khak leh cih teng tawh, tu tungin ah hanciam in ah hong kalsuan hing cih tua teng kei thu tua ciang hong pulak hi ning in ah ka nu kum 80 cingta in hong dampih lai maw cih tua teng tawm ko vai hong gen ning. Tuni in ah zong hih tengah in ah a mi in ah, a min hong gen nawn kei ning. Pidawta ka pawlpi mite a kipan ah Pidawta khuapih honpi khat mu ing. A diakdiak in ah dena i sumpi kaikhawmte sung panin U Thang Kap Thang maw, kulam a tungah maw? Aw, a nungah om ei. Amah bang khuakat khit deuh khawng tak cianga Pidawta khua teng lama teng bang, aw, a kikhopkhopna kha thugen tha ngah peuhmah kai ve. Inn nih inn thum khawng bek a kang le kihehpih ngeingai dei tut, i vek a kang le lai cianga vai siang vet cin mah. Vai siang vet ci ai ve man. Ama gen tung pan ka thangah mahmah tawm hong gen lai leng. Habakuk thuakna sang Pidawtate thuakna lianzaw ci nong ai ve maw? Bang hang hiam cih leh Habakuk in ah lo ah an a piang kei zong ci, kei zong ciang bek a ci piang lai cihna hi ci ai ve. Ai a pen lo kikho thei lo, a pian a piang lo. Habakuk in singgah khep a hut khin zongin ci, hutna a hut phial zong a cihna hi in ah, ei a pen mei in kangtum. Tua khit tak ciang ganbuk a hawm khin zongin ci, om lai cihna, ei a pen i om loh kal a i nusiat i vok i ak teng khempeuh zong na mang sawnsawn lai. Tua khit tak ciang aman a gen bang hiam cih leh Habakuk in ah inn ka nei kei zong ci ngam lo hi ci se hi ve. Tua hi ciang Habakuk thuakna sang ei thuakna lian, ei zong Pasian min phat veve ding se in maw? Khai leh tuni a dingin ah tha i lak khopna dingin, kei mahmah zong tha ka kipiakna dingin ah Topa kammal Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Piancil a lian 21 a neu 17. Pasian in naupang kahna aw a za hi. Pasian vantungmi in vantung panin Hagar sam a, ama kiangah, Hagar aw, bangin hong lungkhamsak ahi hiam? Lau kei in, bang hang hiam cih leh naupang a kahna munah a kahna awging Pasian in za hi, a ci hi. I simkhiat kammal Topa in ah tuni-in ei tengtang ciat a dia thakin a thupha hong suaksak ta hen. Hih Piancil a lian 21 a neu 8 panin ah 21 hong et takteh Hagar le Ishmael te nuta kimu thei hi. I theihsa hi. Pasian in ah Abraham le a zi Sarah pen tapa kong pia ding a, na suan le khakte khempeuh vana aksi zan tam ding a, luihpi a sehnel zan tam ding ci kamciam pia napi in ta hong nei pak lo uh takteh, ta nei pak lo bek hi loin a zi zong a numei hihna khempeuh hong kan tak ciangin ah a zi in bang ci hiam cih leh, ka topa aw, ci ahi ve. Sia Thawng No in bel Sarah in ah a pasal pen ka topa aw ci in ah, Zomi nupite in ah a pasal pen ka sahang aw ci hi, ci se. Ka topa aw, Pasian in ta hong pia ding a cih pen kei tawh kei khan hi kei lah, hih bang dan hi ta ing. Tua ahih ciangin ah ka nasemnu Hagar tawh lum in ci pia. Lai Siangtho mun dang i sim tak, i et tak ciangin ah Abraham in ah a zi Sarah thu a manna ki-at khol lo napi in tua lai munah mang viau. Pasalte in man lo a sakna mai tam thei khang maw? Tua leh ta hong nei takpi Ishmael ci-in ah a min phuak. Ahi zongin Pasian kamciam ahih manin ah a hun a cin takteh a piang thei lo ding dinmun na dongah a piangsak a, ta a pia teitei Pasian ahi hi. Tuni in ah nu le pa, u le nau sanggamte, gam khatna pan gam nihna hih lai mun i tun laitakin ah, tu laitakin i pu Donald Trump in maw, pi dawta ten Donald Trump ci ve, Donald Trump maw, vai khempeuh hong khak hi phial hangin, Pasian in piangsak nuam peuh leh a piang thei lo tawh kibang napi in tua sung mah a piangsak thei teitei Pasian hi. Amen. Topan pahtawina tang hen. Tua leh EZ hong nei ta. EZ pen hong kimawl thei liamliam ta, kum 2 kum 3 khawng ahi tam maw. Ishmael bel pasal nong hi ding ah 12 gual khawng kha ding ahi ve. Tua hong kimawl uh tak ciangah Ishmael in a naupa i tha lohna na na tel khol lo in, ama thana tawh kizui a, a naupa na sial tuk lau lo, na sial tuk lau lo ahi ve. Tua pen Sarah na muh tak ciangah na sa lua, na sa lua, na sa lua ahih ciangah a pasal kiangah, hei, sila nu le a tapa Ishmael na hawlkhiat kul hi ci mawk ahi ve. A cih lah amah mah in ah a piak ahi ve, tun hawlkhia in ci. Abraham in haksa sa lua. Ahi zongin ah Pasian in, Abraham aw, na zi Sarah thu mang in, ci-in ah tuithawl khat guan, an phel khat zong ci lo maw taw, tuithawl khat guan in Hagar i liangko tungah naupang suan ah tua tawh paikhiasak hi. I theihsa mah bang nan hi, sehnel gamlakah tui om lo hi. Dangtak hi a tui a bei takteh, a tomin gen ni, naupang lak ka pei, Hagar lak ka pei. Tua khit tak ciang a nunung pen ah naupang kisan ngekngek ta ahih ciangin ah Hagar zong om thei loin sawlphung khat ah naupang Ishmael lawn in ah naupang kahzak lohna ding ah amah va tai in ah tua tengah thu ngen in, Topa aw, naupang si hong musak ken. Pasian bang ci? Hagar, bangin na lunggimsak hiam? Limtakin len in, minam lianin amah ka bawl ding hi, ci-in ah a mai-ah sehnel sung pan ciktui phulsak in, a nu tan dawn hong nungta un ah hong thahat in, hong khangto uh a, Egypt panin ah Ishmael zi ding khat laksak in, tua tawh tu laitakin i theih ahi leitung bupi i langkhat a dingin ah a thahat mahmah Arab gam mite hong piankhiatna ahi hi, ci a tangthu tua dan hi. Hih tawh kizui-in ah tuni in ah en i lakna dingin ah nambat khatna ah bang deih i hiam cih leh, i tunga thupiangte khempeuh Pasian phalna vive hi, cih tawh nambat khatna pulak nuam hi hang ei. Topan thupha hong piaksak ta hen. A neu 8 pan ah 14 dong i et tak ciang, den ah i gen mah bang dan hi. Abraham zong lamlakah a neih ta hi lo a, Ishmael pen a zi in ah tayawin taka maw taw a piang ngiat hi mawk, ama zi taktak mah hi-in, ama ta taktak mah hi-in ah haksa sa lua hi, lungngaingai hi. Ahi zongin Pasian bang ci? Abraham aw, na zi Sarah thu mang in, ci-in ah tua tungtawn in ah paikhiasak hi. Pasian in thei hi. Pasian phalna mah om hi. Tua mah bangin nu le pa, u le nau sanggamte, tu laitakin ah i gam dinmun a chih a nih i muhsa hi. Tuni-in kei mahmah na mai uh a dingpa zong inn le lo a kang hi. 17 kum in ah US om pawlpi mite i hong deihsakna tungtawn in ZCMF khawmpi ka va sim kha a, tua sung pan ah thu um pawlkhatte i itna letsong, i lam dong khak zo lo a, kei itna letsong hong piak vauvau uh tawh pawlpi mite in a sep khempeuh hong sepsak in ah, hih lai munah zia lawmte, zia kimpute a kipan maw, a kuamah khempeuh ciat in ah hong muhpih ding hi. Ta inn nankat than ni a na ciang hi ung. Zia Nuam Dim Boih mate, Dal Sian Mawi maw, tuate inn tawh ka inn uh a kizom hi in ah, vekpi a kang tum mawk ahi ve. Tua mah bang tu laitakin ah ei teng zong i Kawlgam vai-ah hih bang dan om in ah, hih lai munah khipi thawlthawlna a tai hi hang. Den bang khangnote in ah picing taka khuai a hong sak takteh thupi sa lua. Phawk loh ding teng phawksak. Ko zong khuahun hi bangmah a, ka youth pastor pa uh Sia Lian Bawi ka ci uh na, i siapa tawh a min neu kibang maw. Sia David Sum kiang pan a kum li hong man tak ciang stamp note a kipan solfa siam lua. Khangnote solfa tawh hong makaih. Solfa tawh lai la kigelh bang sin lo a, tu tawh khangnote na dingkhawm le uh, aw kim ah a zui thei. Nipi sim a tua bang dan ah mi 50 pan 100 kikal in ah hong sa in ah hong no suaksak mahmah hi ve. Tun tua lasa teng om nawn lo. Bang hang? I khuahun hang a thawlthawlna mun a tai. Tun ko ka worship makai teng uh lawmten cin ah tu kum dawn vive teng ahi ve. Naupang no tan 8, tan 9, tan 9, tan 10 gual vive. Tua ci den a khangnote picing tak hong din uh tak ciangin ah pawlpi hampha sa ing e. Halleluiah. Tua hi in ah Ishmael nu ta pen Pasian phalna mah tawh a paikhia uh hi. Tua ciang tu laitak zong bang dinmun i tun hangin ah i dinmun pen Pasian phalna lo tawh a piang om lo ahih manin ah a piangna khempeuh ah a lungkim ding Topa'n thanghuan kim ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Ishmael te nu ta a paikhia ding Pasian in phal ahi. Pasian theihpih hi. Tunin i dinmun i thuakna khempeuh hih gam nihna a i om laitakin zong i launa, pute launa ahi zongin, a tuamtuam launa, dipkuatna, patauhna tawh i kidimna teng khempeuh zong Topa'n hong mu in ah Topa'n hong thei hi ci-in ah a pulak nuam hi hang. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tua ahih takteh a piangna khempeuh Pasian phalna om lo, a piang om lo ahih manin ah lungkim zo dingin ah Topa'n thanghuan kim ciat ta hen. Khatvei lai-in ah siate i gen ngei zong zaza ni in, lawmta nih gamkuan hi ci. Gua hong sasat, hong sasat leh tua a guahiangte hong heuhheuh leh a lawmpa khat in ah a khutpi sat tawng kha hi ci. Ka laisai lawm, ka khutpi ka sat tawng kha a, a cih takteh a lawmpa in ah piangthak mahmah khat hi ding ven, HCA te dan ah. Amen. Lawm aw, na khutpi na sat tawng khakna zong Pasian theih loh kal a piang bangmah om lo hi. Pasian theih loh kal a piang bangmah om lo hi. Pasian phalna hi, lungdam ko ni ci. Nang ka khutpi ka sat tawng khak pen Pasian phalna, Pasian deihna ci vial na leh nang maw ci. Tua leh nang masa uh leh a liam lo pa na i ciang ci, ciah masa, a lawmpa masa sak. Ken mun a tun takteh, a lawmpa tawh a khut liampa in ah Pasian phalna hi a lawmpa cihsa heh suak luai cianga a lawmpa ken ah suikhia. A bang lawm ken ah nong suikhia mawk a ci. Ken ah na kiana zong Pasian phalna hi. Topa tung lungdam ko ni ci-in ah ka kaito ding ci lo-in ah ciahsan vingveng. A nuai pan a lawmpa in ah hi mah ve le maw taw ci. Ken a kikhukna pen a kawng guh khong tat khai ciang kahto zo pak lo. Tua ci aw. Tua leh a sawt lo ah a lawmpa pen mihon khat tawh kituak hi ci. Tua a kituakpih mihonte pen lei bawl maw. Tua lei a kipna ding a ci ne. Pasian dang a biate i upna tungtawn a maw amau. Mi khat a hing lai thakhat thu a ngawng tan dingin a lu tawh tua lei khuam phut ding. Tua leh pen lei pen bangmah in susia zo lo hi ci upna a neite i lam ahih cianga, a sim a tham a mi i lu a zonzon laitak ahih cianga tua guapapa tawh kituak tak ciang ei ziah ci man. Tuate na bang hiam cih mi khempeuh lo. A ci a sa lim takpi a vel in ah pelhemna, liamna, baina om lote bek deih se cianga a sihsih le a khutpi tawng ci ciat a ci, hi a khutpi tawng ei kizang thei kei ci-in ah, that lo bilbel hi ci ve. Tua teng pan lawmpa in ah thu hong phawk ta aw, ka lawmpa in ah na khutpi na sat tawng khakna zong Pasian deihna hi. Lungdam ko ni, Pasian theih loh kal a piang bangmah om kei ci. Man mah mawk ve ci-in ah va tai kik ving ve, a lawmpa ken ah a kah zo nai lo, a lawmpa kai tawh in lawm aw, lungdam lua hang, lungdam lua hang, a bang hang maw ci. Den a na cih man lua hi, kei den mah in ah luzongte tawh kituak hing. Ka khutpi tawng ahih man tua tawh hong la lo bek a, ka ngawng tan lo bek hi a cih leh a kipan zong amen. Nang zong hong tuan kha kei le cin kei pelhemna om lo ka ci, kei thuak kha di. Nong tuak kha, nong tuat khiat Pasian den lungdam hi ci. A nih a lungdam ko khawm hi ci. Tua ahih ciangin ah nu le pa u le nau sanggamte, tu laitak i phutkhak haksatna maw, tu laitak i dinmun maw, bangzah tak haksa giautau kisa zongin ah Topa theihna hi a, Pasian phalna ahih manin ah i dinmun pan lungdam a ko teitei ding Topa'n tha hong guan ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Nambat nihna ah, i kahna aw, i thumna aw Topa'n za hi. A neu 15 pan 17 et tak ciang, den a i Lai Siangtho simna sungah zong om hi. Naupang kahna aw Pasian za hi ci. I lungkham luat takte maw, zong kikap zo tak nawn kei. Pasal takpi kithum ahi ve, amau zong kitel nawn kei. I lungkham luat takte. Ahi zongin tua i thum i tauna mun, thu zong ngen zo nawn loin i thum i tauna mun, i kahna pen maw, aw gingkhete, Pasian in a maltel ci ve aw. Halleluiah. Halleluiah. Topa'n pahtawina tang hen. Tua ahih manin ah ka thangah mahmah Lai Siangtho khat bang om hiam cih leh, Job a lian 38 a neu 41 ah, va-akte gilkial in an ngenin hong kiko takteh, tua va-akte an a pia kua hi hiam? Keimah Pasian hi lo ka hi hiam, ci hi. Ganhing khawi siamten a gen tak ciangin ah, ganhing dang khempeuh kipattah thei in, pau zong kihilh thei a, ci. Ahi zongin va-ak i cih ahih leh, kum tampi, kum bangzah vei, bangtan vei khawi phial mah ta se lehang, pau thei ngei lo hi, ci ahi ve. Gilkial ta leh a ham dan bang hiam cih leh, ak, ak. Gilvah ta leh ak, ak. Khuadam ta leh ak, ak. Khualum ta leh ak, ak. A cina ta leh ak, ak. A cidam ta leh ak, ak. Ki khawng pen pau kihilh thei ven maw? Va-ak pen tua bang dan hi ci. Tua bang ak, ak bekbek ci phial mah ta se leh, a ham takte Pasian in tua va-ak ham pen gilkial ham hi ei, kei tungah an hong ngetna aw hi ei ci a, a na vakpa Pasian ahi ve. Halleluiah. Tua ahih ciangin maw, nu le pa u le nau sanggamte, i lungkham mahmah laitak Pasian kiangah zong a mal in ah i lawh thei lo a, i thum i tauna mun sungah zong Pasian in na deihna tel ahi aw. Pasian in na deihna tel hi. Hong gawt hi peuhmah kei. Hong pampai hi peuhmah kei. Hong en bek hi kei lai. Hih bang i lungkham mahmah tak ciang maw, Topa'n thei bek tham loin hong thuakpih ngiat ahi aw. Lai Siangtho tangmun a ngiat takteh, Jesu sihna zo a, tho a, van a kah khit takteh, Pa zia lamah tu cih pen mun tampi takah mu hi hang. Ahi zongin Sawltak a lian 7na sungah a nasempa Stephen si ding a lunggim mahmah laitakin Stephen bang ci, en un, vantung kihong a, mihing tapa Pasian zia lamah a ding ka mu hi, ci. A mite, a tate i giautauna munah, haksatna munah, thumna tauna a thuak tak ciang, Pa zia lamah a tu i Jesu Khazih pen tu kong thei nawn loin, nang thuak bang tektek hong thuakpih in, hong hehpih in ah, huh ding hong dingkhia Jesu a neite hi aw. Amen. Amen. Tua ahih ciangin ah tu laitak bang lunggimna nei hiam? I Topa'n hong thei hi. Nang lunggim bang tektek hong thuak bang lunggimpih hi. Nang thuak bang tektek hong thuakpih Jesu Khazih hi. Hong hehpih Jesu ahi aw. Jesu ahi aw. Tua ahih ciang i Topa nuak kei ni. Amah maipha mah zong teitei ni. Halleluiah. Topa'n pahtawinate tang tawntung ta hen. I thum i taunate a za a aw, i thum i tauna i awte a za Pasian hi ci. Nambat nihna ah gen nuam hang. Nambat thumna le a tawpna dingin ah, kei thu ka gen tak ciang sau thei zel mawk in ah, thu i ngaih tak ciang sau i sak pongmawk hang, i en tak ciangin ah phawk lo kha zel ka hih takteh a sau pian leh ka khangnote dan na khedap pen remote control na ka mu ang ci vong maw. Ka khangnote in zong thugen sang sak pian tak ciang a khedap pen ang ci ziau se na, remote control dan a maw. Nambat thum le tawpna dingin ah, i ngetna sangin ah a hoihzaw hong pia Pasian hi. Halleluiah. A neu 18 pan 21 sung i et tak ciangin ah bang om hiam cih leh, den a gen mah banga, a tawi a ta Ishmael tui duh dangtakin si dingin hong kithawi tak ciang, hong kisan takteh, a ta sih mu ngam lo ahih manin ah sawlbawk phung khat ah lawn hi ci hi ve. Koih hi zong hi lo, lawn hi ci. Tua khit tak ciang amah suang, a ta kahna zak lohna ding mun ah va tai in ah thu ngen in, Topa, naupang sih hong musak ken, ahi ve ama thunget. I gen nopna ah, Topa a kisansan, a si ding veve a kisansan hehpih huai lua in ah, kisansan sak nawn ken ah, sisak ziau in a ci nuam ahi ve. Ahi na leh, ka phawk vat khat om. Tu laitak kei zong ka tapa thumna Thawnpi ka cih hi Malaysia hong om in, nung in a pi dawtate Sialsawm pawi ah la khat hong hawk hi ven maw. La sai lo la hawk ahi mah. Ci la sai ciang a, la sai lo la hawk ahi ve. Sia Piang zong theihpih vang mate. Chairman pa Sia Mamang in ah, na nu na pa kua cih tak ciang a, a gen tak, aw hi maw ci. A pa in bel Thawnpi lasak a et kawm in ah, uk dan a tuamtuam ci ngel vak ci sen maw. Ama pen la hawk ahi ciang a, ci ve Cinpi. Tua hi in ah, tua pa pen a suah zawh ni thum tak ciang ka tapa Thawnpi a thumna pa a ci hong na in, sekhan ah ka lah uh a leh zato lup kul ding ci kha khat sung lum kai ve uh a. Tua leh a nu zong suah zawh sawtna lo ahih ciang zato ah kileh suk kileh tohna, ka den tungah kahtoh kum sukna teng tawh kikhuai sawnsawn lai. A gei a nu lum i tengah Thawnpi ken khoi. Kei tua laitak lah sang ka kah ka final year kum lai thesis a ding tawh bang tawh ol vet lo. Tua leh a nu in khatvei, nau, hoih takpi in na tawi o. Kisan pahpah i ciang, masibu pahpah kisan pahpah i ciang a, nau, hoih takpi in na tawi o. Kei zong siavuante den ciang hong pai dei takte hong pai ma, va kisiansuah ning ei ci-in ah Dailand buk lam ah kisiansuah pai. Tua laitak ah ka khut tung hong kisan zen ahi ve. Ka laisai. Ol vet lo. Ka lungtang hong sun kha. Pasal ka hih hang a ka khitui luang ziahziah. A mit vom om nawn lo, a mit kang bek tawh i cih leh, kisan kei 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 ci ahi ciang a, ka lungtang sai kha lua. In ah tawi thei nawn lo in ka den tungah a ci lawn ziau dan hi tua kai ve. Ken thei lo. A deih ciang nung tun tak ciang a bang ci, amah bek tua bang kisan na koih ka ci. Kei ka khut tungah om lai ding dan a sa kai ve. Aw, kua Pasian hehpihna tawh hong dam kik maw tun. Tu tung kong paina bang ka sponsor pa hi nong dep in ah. Hi nong dep in ah ci ni maw. In, aw, Hagar in zong a ta a khut tungah kisan keukeu, amah angah a laitat pen mu nuam het lo ding cih ka Thawnpi in hong phawksak mahmah hi ve. Pi dawta ka W makaite khat uh gen a leh hong sankhasak ahi ve. Khansa pen sankha ci. Jonah tangthu gen a, Jonah in Pasian Nineveh khua pai ding sawlna pi in thu mang loin Tarshish lamah lehtai hi ci se na. Tarshish a cih pen Tarshish ci. Topa Jesu si ni Good Friday kikhawm kai ve te ciang pang. Tuni Jesu si ni birthday ah i se maw. Ci mah mate Nu Cing. Cih dan khawng pan pai gawpgawp hi ngai guai. Hagar i thuak ding pen ken zong sankha kha kai ve. Khansa kha. I khut tungah i angah hong sih ding pen ol kisa vet lo. Tua mah bangin Hagar in ah sawlphungah lawn in ah a ta sih mu nuam lo ahih manin ah a ta kahna a zak lohna munah Topa, naupang sih hong musak ken cih takteh kisansan loin a si ding veve hi ta hi takteh sisak ziau in hehpih huai lo cih thu a ngen ahi ve. Ama nget dan tua hi ve. Ahi zong Pasian a dawn dan ah bang, ama ngetna zah hoih zaw pia in, Hagar bangin hong lunggimsak hiam? Halleluiah. Naupang kahna Pasian in za hi. Ding in, len in, minam lian in ka bawl ding hi. Hei! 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 Halleluiah! Halleluiah! Ciktui pan, sorry, sehnel pan ciktui phul hi. Sehnel pan tui phul cih thadah, sehnel sungah, hih thawl sungah tui thun lehang, thawl sungah tui a bei ma a, a sehnel in na hup kang pahpah ding ahi ve. Tui a duh mahmah, ciktui, sorry, sehnel sung panah ciktui a phulkhiasak Pasian ahi hi. Halleluiah. I nuntakna sungah haksatna, uhumna, cihna sung mah pan nopna hong phulkhiasak ding Pasian ahi aw. Pasian ahi aw. Pasian ahi aw. Tua Topan pahtawina tang tawntung ta hen. Halleluiah. A nu tan tui hong dawn hong that uh ei. Den a gen mah bangin Egypt panin ah numei khat laksak in, minam lian in bawl in. Lai Siangtho hilhcianna dangte ah leithau tawh ka vak ding hi ci ci ve maw? En bel a Greek Hebrew cih khawng sin zo khang in ah leithau in ka vak ding ci. Leithau i cih bang hi a, zinan dah si lo maw? Tun i lawmte in ah a kipaidak Pasian phalna tawh a kisawl ahih hangin Pasian in mot pampai lo in ah na sem lo, leithau tawh vak zilzial lel hi. Halleluiah. Tua ciang tun i thuaknate maw, Topan hong paidak hi peuhmah kei. Topan thei. Topan hong mu. Nang thuak bang tektek, kei thuak bang tek, hong thuakpih, hong lunghimawh Pasian hi a, i nuntakna sungah i ngetna, i ngaihsutna sungah a hoih zaw tawh hong phungvuh kik ding a, vekpi in ah gam thumna dong hong tun ding i Pasian ahi hi. I Pasian sungah lamet ding, lamet loh ding, lamet ngam loh bangmah na khempeuh a piang thei Pasian ahih manin ah i Topa tungah lungkim in, i Topa tung mah ah tha la teitei ding ah Topa in mimal kim thupha hong pia kim ciat ta hen. Khai le worship makaite in ah hehpihna tawh hong paisan kei migi Topa cih mate. Tua sakhawm hi, tua i sak khit takteh i vekpi in ah lungdam kokhawm, ki-apkhawmna tawpna pen ah i siapipa Sia Lian Bawi i thupha piakna tawh i hunte mansak i ni. Hong paisan ken migi Topa, kong thum hong ngai. Midangte kiang na ban bangmah, midangte kiang na ban bangmah, kei hong khel kei. Topa, Topa. Topa, Topa, kong thum Nangmah phatna bek ka suang hi. Nangmah phatna bek ka suang hi. Na mai muhna ding. Na thupha tawh nong phel ding hi. Na thupha tawh nong phel ding. Lungzan damna ding. Lungzan damna. Oh, halleluiah, Topa, Topa. Topa, Topa, kong tung hong kai hi. Midangte kiangah phan bang mah kei hong khenteh. Ka nuamna mun nangmah. Ka nuamna teng pulpit nangmah. Hinna sang pha zaw, amen. Hinna sang pha zaw. Leitung vantung om lo kuamah, halleluiah. Topa a hoih pen ahi aw. Oh, halleluiah, amen. Nang sang a pha zaw. Halleluiah, amen. Topa, Topa, halleluiah. Topa, Topa, kong tung hong kai hi. Midangte kiangah phan bang mah kei hong khenteh. Khut siangthote lamdang Topa tungah kiko khawm ni. Topa theih loh kal i tungah bangmah piang om kei. Oh, halleluiah. Oh, la ba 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 ka sa la di di di. Oh, halleluiah, amen. Oh, la di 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 di. Ka dahna tawh thuak in ka khitui tawh hong mu. Ka lungsim tawng pan kong kikona tawh hong za Topa. Hong it penpen, hong ngai penpen, hong khuangaih pen, hong lainat pen nang bang Topa kong neih manun na tungah lungdamna kong ko hi. Amen. Ko kia bek kisa in, khat tang kisa in, ko bekin a thuak maw, ko innkuan bekin hih dante a thuak maw ci-in lungneu in sintawl in ka om laitakun, ko kia bekin hong thuaksak ngei lo, ko kia bekin hong nawksak ngei loin, ka haksatna mun tektek uah kamkhop awnemte hong zasak in, aw, kote thumna tauna awte hong za in, ka ngetna ka thumnate uh sangin a thupi zaw, a sang zaw dinmunah hong koih nuamin, a thupha hong pia nuam Topa nangmah Pasian kong neih manun na tungah lungdamna kong ko hi. Tuni siapa tungtawn in ah mimal khat kim hong hopih in tha nong ngot manin Topa na tungah lungdamna kong ko hi. Tunin ko teng lakah haksatna, lungkhamna, sinkhamna, Hagar bangin ah lamet nei nawn lo, belh ding, muan ding, suan ding om lo ci-in ah lungneu sintawl ka om khak uh leh tunin na kammal kote adingin suahtakna, daihna, nopna thak ka ngahna hong hisak ta in. Ka pai lam uh le ka ciah lam uh Topa hong kilamdangsak ta in. Siapa zong Topa thupha nong piaksak a, a zi a ta, a pawlpi, tuni tan ciang haksatnate sungah ni khat khit ni khat, kal khat khit kal khat Topa teci musak in, tuni tan dong a nusia lo Pasian neihna teci nong muhsak man na tungah lungdamna hong ko ung. Hong pai lai ding hunte ah zong Topa siapa ahi zong innkuanpih, a seppihte a kipan pawlpi thupha hong piaksak inla, a tuah thute uh Topa na minthanna, na vang le na kilatkhiat nading hong zasak ngiat ta in. Tuni kote in zong ka zak uh na kammal om bangin Ka tuah thute uh Topa nangma khephung kong tunpih uh hi. Hih September kha tuni a kipanin ka tuahkhak thu le late khempeuhte uh Topa nangman hoihna tawh nong laihsak a, aw Topa Pasian, na hehpihna thupha tawh innkuan mimal bangkua ka masuan vawh nong laihsakna hisak ta in. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh Topa nangmah kong pia kik uh hi. I Pa Pasian hong itna thupha ahi zongin ah, a Tapa neihsun sih lo hong pia tua Jesu Khazih hehpihna thupha le Kha Siangtho sathau nilhna ompihna lamlahna thupha in ah eiteng khempeuh tungah tu le a tawntungin a kizom paisuakin ah hong om tawntung ta hen. Amen. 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 Nakpi tak lungdam, Topa'n malkim thupha hong pia hen aw. I zia i vei i nung i mai-ate Topa thupha na kici un la, Topa thupha na kipaih khawm vo leh. Nitak tak ciangin ah zong i sia evangelist sia, Sia Khen tapa Sia Siam tungtawnin ah hanthotna za ding hi hang. Niangtui dawn lon kuamah na ciah kei vo guai. Tua ciangin ah siapa lai pen sangpi, sangpi om le